bueno es estar en la casa del Señor. Nos tin un privilegio awe nochi. Tenemos un privilegio en esta Nos ta noche. bendishoná. Estamos Nos bendecidos. tin libertat. Tenemos libertad. I awe nos ke bisa Dios danki Y hoy queremos decirle a Dios Por su gracias amor. por su amor, pa su pas, por su paz, alegria. por la alegría. Kos mas importante pa nos salbashon. Y lo más importante, nuestra salvación. Laga nos tur lanta para. Por favor, levantémonos todos Nos duna reverensia na Dios awe nochi. para darle reverencia a Dios en esta noche. Tata Santo Dios, Padre amado Dios, awe nochi. en esta Mi noche djis ke bisa bo danki. solamente te quiero decir Pa bo gracias presensia, Señor. por tu presencia, Señor. Palabra bisa. La palabra dice, Unda dos òf tres, donde uno o tres uni den bo nòmber, están unidos en tu nombre, akinan bo ta. aquí tú I mi estás. sa, Y yo bo ta sé akinan. que tú estás aquí. Spiritu Santu di Dios. Espíritu Santo de Dios, Bo ta bon biní awe nochi tú meimei di eres nos. bienvenido en medio de Ta nosotros en pidi bo, esta oh noche. Dios. Te pedimos, Dios, Basha bo bendishon riba nos awe nochi. que tú bajes tu bendición sobre nosotros en Señor, esta noche. Señor, Kubri e kas aki bou di bo sanger cubre presioso. esta casa bajo de tu sangre preciosa. Laga bo angelnan kuminsá rondoná e kas. Por favor, que tus ángeles rondoneen esta casa. Señor, Señor, nos ta bini kontra tur spiritu al kontrario. venimos contra todo espíritu contrario. Nos ta bisa bo, Señor, Te decimos, tuma bo Señor, lugá den e kas awe nochi. toma tu lugar en esta casa, en esta Awe nochi. noche. En esta Nos noche, deklará nosotros declaramos sanashon, sanidad, liberashon, liberación, salbashon salvación i fe i speransa. y fe y esperanza. Hesus ta akinan awe nochi. Jesús está aquí en esta noche. Laga nos alab'é. Que podamos Laga nos alabarlo. glorifik'é. Glorifiquémoslo. Alsa su nòmber awe nochi. Alza su nombre en esta Paso noche. unda Dios ta tin libertat. Porque donde Dios está hay libertad. Esun esun hasi liber ta liber di Y bèrdat. el que Dios hace libre es Awe libre de nochi nos verdad. tin, nos tin libertat. En esta noche Pa tenemos yama na su libertad nòmber. para llamar a su Su nombre. nòmber so ta poderoso. Su nombre Su solamente es nòmber ta poderoso. maravioso. Su nombre es maravilloso. Su nòmber ta glorioso. Su nombre es I awe glorioso. nochi nos ke bisa Señor, Y en esta noche te queremos tuma bo decir, lugá den e Señor, kas. toma tu lugar en esta casa. Manifestá bo poder den e kas awe nochi. Manifiesta tu poder en esta casa en esta Señor. noche. Señor, Siña nos enséñanos kon pa alabá bo, cómo para kon pa alabarte, glorifiká bo, para glorificarte, honra bo. honrarte. Señor, danki Señor, gracias ku bo ta ku nos. que tú estás con I Señor, nosotros. si bo ta ku nos, Y Señor, si tú estás con ken por nosotros, bini kontra nos? ¿quién puede venir en contra de Danki nosotros? pa e siervo awe nochi ku ta trese palabra. Gracias para el siervo que va a traer la palabra en esta Pidi noche. Dios, Te pedimos, Dios, duna un palabra di rema, que Señor. tú des una palabra de Un rema, palabra ku Señor. por sana, Una palabra que pueda un sanar, palabra ku liberá, una palabra que libera, un palabra ku trese speransa una palabra que traiga esperanza i salbashon. y salvación. Bendishoná e ku su kas Bendícelo a él y a su i su casa famia, Señor. y su familia, Señor. Awe nochi, Tata. En esta noche, Señor, Danki pa nos pastor gracias por nuestros i pastores su famia. y su familia. Te pidi, Dios, Te pedimos, Señor, deklará awe nochi ku nos pastor te pedimos en esta noche que nuestro i su pastor kas y su casa ta bendishoná. son bendecidos I nan lo sirbi, Señor. y ellos te van a servir Te a ti. gradisí bo, Dios. Te agradecemos, Ku bo Señor, plan perfekto, Señor. tu plan perfecto, Lo sea Señor, asina den kada un di nan bida, Señor. que sea hecho en la vida de Sigue cada uno de manifesta ellos, tu poder Señor. en la vida, Sigue Señor. manifestando tu poder en la vida de Señor, ellos, awe Señor. nochi, mi ke bisa bo danki. Señor, en esta noche te quiero dar las Ke gracias. komo ku ta online awe nochi. También a los que están en línea en esta noche, Bisa boso bon nochi. le decimos buenas Hesus noches. ta stima boso. Jesús te ama. Boso a purba hopi kos den bida, nunka no a satisfasé boso. Muchas cosas has probado en tu vida que no te Mi ke bisa boso satisfacen. awe nochi. Y yo te quiero decir en esta noche Hesus ta boso kontesta que awe nochi. Jesús es tu contesta en esta noche. Konfia den Hesus. Confía en Jesús. Hesus tin tur poder. Jesús tiene el poder. Hesus ta esun ku ta duna bo tur deseo di bo kurason. Jesús es el que te puede dar todos los deseos de tu corazón. El a bisa sklama na mi, Él dijo, exclama a mí lo mi skucha bo. y yo te escucharé. Bati, Toca, lo mi habri. voy a abrirlo. Yama Llama i mi kontestá bo. y yo te contestaré. Hesus ta aki awe nochi. Jesús está aquí en esta noche. Sklama na dje. Exclámale a Él. Alab'é. Alábalo. Glorifik'é. Glorifícalo. Alsa su nòmber. Alza tu So, nombre. e ta bon. Porque Él es bueno. E ta poderoso. Porque es poderoso. E ta maravioso. Es maravilloso. E ta grandi. Es grande. Duna danki pa tur kos Dale nochi. gracias por todo en esta Rumannan, noche, hermanos. Awe nochi. Esta noche. Hesus ta akinan. Jesús está aquí. Pidi lo bo haya. Pide y contesta. Kiko bo pidi Señor awe nochi? Lo que sea que pidas en esta E lo noche, duna bo manera su boluntat. Él te lo dará conforme a su voluntad. Dios, Señor Tata, Dios, Señor yuda Padre, nos. danos. Hasi bo boluntat den nos bida Haz kada tu dia mas i voluntad mas. en nuestras vidas cada Laga día nos para más. firme den nos fe. Que podamos pararnos firmes en nuestra fe. Ankra den bo palabra. Ancla en tu palabra. Skonde bo palabra den nos kurason. Esconde tu palabra en nuestro Pa corazón nos no peka kontra bo. para que no pequemos contra ti. Tata, Padre, awe nochi, esta noche mi ta entregá e servisio den bo man. te entrego este servicio en tus manos. Hasi kiko bo Haz ke ku nos lo awe que tú nochi. quieras hacer en esta noche con Spiritu nosotros. Santu. Espíritu Santo. Move di un manera maravioso Muévete awe de una nochi. manera poderosa en esta noche y Toca. maravillosa. Toca. Sana, Sana, liberá libera i salba. y salva. Señor Dios, Señor Dios, kiko nos ta mara riba tera, lo que amarramos en la tierra ta mara den tera. está atado en la Kiko nos tierra. ta mara en el den cielo. shelu, Todo lo que atamos en el cielo ta mara riba tera. se amarra en la tierra. Señor Dios, Señor Dios, bo plan perfekto tu plan sea perfecto hasí awe nochi. sea hecho en esta I noche. pueblo di Dios, Y el pueblo de Dios halsa boso mannan, alza sus halsa manos, boso bos, alza su voz, alabá Señor, Alabá, Pasobra Señor. E ta digno, porque Él es digno. Pa tur honra, tur gloria Toda merece la eso. honra y toda la gloria es para Él solamente. Dun'é tur honor, tur gloria awe nochi. Dale todo honor, toda gloria en esta stima bo. noche, porque Él te ama. E ta stima bo. Él te ama. E ta stima bo. Él te ama. E nunka lo faya bo. Él no te va a fallar Así nunca. Dios ta ku bo. Porque Dios está contigo. Ken por bini kontra bo? ¿Quién puede venir en contra Rumannan de den ti? Cristo. Hermanos en Cristo. Laga nos alabá Dios awe nochi. Vamos a alabar a Ban Dios en dun'é esta nos noche. mihó awe nochi. Vamos a darle lo mejor de Ban Él en dun'é esta noche. aplauso, aplaudí, Vamos a kantá, glorifiká su aplaudirlo, vamos a santu cantar. nòmber. Vamos a Pasa levantar su eso santo ta digno. nombre, porque Glorifiká solamente su es digno. santu nòmber. Levantemos su Jesús, santo nombre. Jesús, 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 Jesús. Bo ta poderoso. Él es poderoso. Bo ta maravioso. Tú eres maravilloso. I bo ta digno, Señor. Y tú eres digno, Hasi Señor. bo boluntat, Señor, Haz tu nochi. voluntad, Señor. Kubri e kas aki. Cubre esta casa. Bou di bo sanger. Abajo de tu Mi ta deklará sangre. nochi, lo Y yo ta declaro en nochi esta noche maravioso. que va a ser una noche maravillosa. Jesús ta akinan. Porque Jesús está Ban aquí. alab'é. Vamos a alabarlo. En el nombre de En el Jesús. nombre de Jesús. Pueblo de Dios y el sea pueblo de Dios bendishoná. sea bendecido. Bati man pa Señor. E ta stima bo, aleluya. Aplaude para el Dale un Señor, grito Él de te júbilo ama, de noche. aleluya. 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 Gloria a vos santo Gloria a tu nombre, Señor. santo nombre, santo, Señor. santo, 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 bo ta, Señor. Santo eres, Y nos Señor. alabamos Y te santo nombre. alabamos En tu el santo nombre de nombre. Jesús. En el nombre de Danki, Jesús. Señor. Gracias, Danki, Señor. Señor. Gracias, Danki, mi Señor. Dios. Aleluya. Dios gloria. Nos ta duna Dios e honra. Pasobra Dios ta bon. Anto palabra di Dios ta bisa i su misericordia ta. Dios ta bon i su misericordia ta. Pues e ta digno di ser alabá. Amèn. Laga nos usa tur loke ku nos tin i loke nos ta pa nos duna e e gloria awe nochi. Bueno es alabarte, Señor. Bueno es alabar, oh Señor, tu nombre, darte gloria, honra y honor. Por siempre bueno es alabarte, Jesús, y gozarme en tu poder. Bueno es alabar, oh Señor, tu nombre, darte gloria, honra y honor. Por siempre bueno es alabarte, Jesús, y gozarme en tu poder. Porque grande eres tú, grandes son tus obras, porque grande eres tú, grande es tu amor, grande es tu gloria, porque grande eres tú, grandes son tus obras, porque grande grande eres tú. Grandes son tus obras, porque grande eres tú, grande es tu amor, grande es tu gloria, porque grande eres tú. Grandes son tus obras, porque grande eres tú, grande es tu amor, grande es tu gloria. Porque grande eres tú, grandes son tus obras, porque grande eres tú, grande es tu amor, grande es tu gloria, porque grande eres tú, grandes son tus obras, porque grande eres tú, grande es tu amor, grande es tu gloria, porque grande eres tú. Grandes son tus obras, porque grande eres tú, grande es tu amor, grande es tu gloria, porque grande eres tú. Grandes son tus obras, porque grande eres tú, grande es tu amor, grande es tu gloria. Grande eres tú, grandes son tus obras, porque grande eres tú, grande es tu amor, grande es tu gloria. Bueno es alabarte, Señor. Aleluya. Nos alabá, Señor, awe, amèn. Aleluya. Buenas noches, hermana. Bon nochi, rumannan, stimá. Awe nochi mi ta bai kompartí ku boso un palabra hopi spesial. Les voy a compartir una palabra muy especial. Ta den Salmo Es 72. en el Salmo 72. Anto, e ta bisa e reinado di Rei Hustu. Y habla del reinado del rey justo. E salmo aki ta kuminsá ku alabansa na Dios Y este salmo empieza con una alabanza a Dios pa su hustisia i su bendishon. por su justicia y su bendición. Ta rekonosé ku Dios ta outoridat máksimo. Y reconoce que Dios es la autoridad I ku máxima di dje ta proveé tur kos. Y que todo proviene de Él. Ta un yamado na hustisia i kompashon. Y es un llamado a la justicia y a la compasión. Ta rekonosé ku solamente a traves di hustisia i temor di Dios por ser establesí un reino próspero. Y este reconoce que solamente todo de su justicia Den y el gobierno temor de na Dios awor uno está- aki, un reinado justo lo lo nos establece. mester hasi un pedido tambe na Dios pa nos gobièrnu ta gobernantenan hustu. Y en Y medio con de tanta esta gana de lectura vamos integridad. a Pasó nos pedir por que nuestra gobernación Tur sea lo kual ta justa. pasando ku tur nos gobièrnu. I si e rei David a hasi un orashon na Dios p'esaki, nos tin ku hasi tambe. Y si el Sobra. mismo rey David oró para pedir justicia dentro de la gobernación, pues nosotros también. Pasobra si nos ta ora pa nos gobernantenan, Porque tambe si tin un kambio. oramos por nuestros gobernantes, va a haber un cambio. Anto, e tambe ta mustra ku a traves di orashon i e pedido ku rei David a hasi, Y también muestra que por medio de la oración y el ruego que David hizo, el a konsentrá den ta íntegro i yuda e personanan mas vulnerabel. También eso ayudó que él fuese íntegro y ayudar a las personas más vulnerables. I esaki tambe ta trese ekonomia próspero, Y ta eso trese también pas, trae prosperidad económica y paz. Ta trese hustisia i Y miserikordia. trae justicia y Paso misericordia. ora ei e gobièrnu tambe ta bendishoná dor di Dios. Porque entonces el gobierno va a ser bendecido por Dios. Oh Dios, duna rei bo huisionan, i bo hustisia na yu hòmber di rei. Lag'é husga bo pueblo ku hustisia, i bo afligínan ku huisio. Laga serunan trese pas na pueblo, tambe e seritunan di hustisia. Lag'é husga e afligínan di pueblo, salba e yunan di esnan den nesesidat i plecha e opresor. Laga nan tin temor di bo, tanten ku tin solo i luna, durante di tur generashon. Lag'é baha meskos ku awaseru riba yerba kòrtá, meskos ku yobidanan ku ta muha tera. Den su dianan, laga e hustu floresé. I laga tin abundansia di pas te ora ku no tin luna mas. Lag'é goberná tambe di lamá pa lamá i for di rio Eufrates te na e finnan di tera. Laga e tribunan di desierto boi su dilanti i su enemigonan lembe stòp. Laga e reinanan di Tarsi i di e islanan trese regalo. Laga e reinanan di Saba i Seba ofresé regalo. Sí, laga tur rei bùig su dilanti, ku kara te na suela, laga tur nashon sirbié. Pasobra e lo libra esun den nesesidat ora ku e sklama pa yudansa, esun afligí tambe i esun ku no tin ningun hende pa yud'é. E lo tin kompashon di e pober i di esun den nesesidat, i e lo salba bida di esnan den nesesidat. E lo reskatá nan bida for di opreshon i biolensia, i nan sanger lo ta presioso den su bista. E lo biba, i nan lo dun'é di e oro di Saba, nan lo hasi orashon p'e kontinuamente i bendishon'é henter dia. Lo tin abundansia di maishi den e tera, riba kabes di e serunan, su fruta lo soya manera e palunan di sedanan di Líbano, i esnan di e stal lo floresé manera yerba di sabana. Su nomber lo permanesé pa semper. Su nomber lo kontinuá tanten ku tin solo, i hende lo wòrdu bendishoná den dje, i tur nashon lo yam'é bendishoná. Bendishoná sea Señor, e Dios di Israel, kende so ta hasi maraviyanan. Bendishoná sea su nomber glorioso pa semper, i ku henter tera wòrdu yená ku su gloria. Amén i amén. Aleluya! Danki Señor! Gracias Señor. Aleluya. Gloria a ti sea Señor. Awe nochi ta un anochi Señor ku nos kier adorá bo Tata. Nos kier bendishoná bo nomber santo. Nos kier duna bo tur e gloria, tur e honra, tur e alabansa Señor. Pasobra abo so ta digno Señor. Abo so ta digno di risibí tur e alabansa. Bo so ta digno di risibí tur e gloria. Awe nos ke konosé di bo un poko mas i aserká nos mes un tiki mas na e presensia di Hesus. I nos sa ku den bo presensia, mi Dios, nos lo wòrdu transformá. P'esei nos orashon ta, nos kier konosé bo mas. Aleluya. Aleluya. Nos kier konosé bo, Señor. Mi kier konosé bo, hala serka bo, Señor. Drenta bo presencia i adorá. Revelá na nos bo gloria, nos ta deseá mucho mas di bo, nos kier di bo presencia, Jesús. Na esun sinta riba e trono, na esun ku ta biba pa semper, sea tur gloria, sea tur honra i poder, sea tur gloria, sea tur honra i poder. Nos ta acerca bo trono, ricibi adoracion. Mi kier conoce, hala cerca nos, Señor. Hala cerca bo, Señor. Drenta bo presencia i adorá. Revelá na nos, revelá na nos bo gloria. Sea tur gloria, sea tur honra i poder, sea tur gloria, sea tur honra i poder. Na esun sintá riba e trono, E ta biba pa semper. Gloria, tu gloria, sea tur honra i poder, sea tur gloria, sea tur honra i poder. Santo, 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 Santo bo ta Jesus. Santo, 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 Santo bo ta Jesus. I bo ta Santo, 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 Santo bo ta Jesus. Na esun sintá riba e trono. Na esun ku ta biba pa. Dun'é gloria, sea tur gloria, sea tur honra i poder, sea tur gloria, sea tur honra i poder. Na esun sintá riba e trono. Na esun ku ta biba pa semper, sea tur gloria, sea tur honra i poder, sea tur gloria, sea tur honra, sea tur gloria, sea tur honra i poder, sea tur gloria, sea tur honra i poder. Santo, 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 Santo bo ta Jesus. Santo, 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 Santo bo ta Jesus. Santo, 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 Santo bo ta Jesus. Santo, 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 Santo bo ta Jesus. Sí, Señor, bo ta santo. No tin manera bo. Na Señor. Na esun sintá riba e trono. Na esun ku ta biba pa semper. Sea tur gloria, sea tur honra i poder, sea tur gloria, sea tur honra. Bisa un biaha mas, sea tur gloria, sea tur gloria, sea tur honra i poder, sea tur gloria, sea tur honra i poder. Vine a Vine a decir que eres mi Dios. Solo tú eres grande, solo tú eres digno, eres asombroso para mí. Vine a adorarte, vine, vine a decir. Solo tú eres grande, solo tú eres. Oh, tú eres digno, Señor. Eres asombroso para mí. Vine a adorarte, adorarte. Vine a postrarme, vine a decir que eres mi Dios. Solo tú eres grande, solo tú eres digno, eres asombroso para mí. Vine a adorarte, vine a postrarme, vine a decir que eres mi Dios. Solo tú eres grande, solo tú eres digno, eres asombroso para mí. ¿Cuántos aplaudes la presencia del Señor? Denle la gloria, denle la honra. Denle la gloria, denle gloria y honra. alabanza, E alabansa. Porque solamente Él. Pasobra es solamente digno. E ta digno. Él y solamente Él merece. E i solamente E meresé. Solamente Él merece. Amén. Solamente E meresé. Aleluya. Amén. Aleluya, aleluya, Aleluya. aleluya. Gracias, Señor. Danki, Señor. Dele la alabanza, dele la alabanza, dele la gloria, dele la honra. Duna alabansa. Levante su voz, levante su mano. Lanta bo bos, lanta bo man. Dígale, Señor, te adoro. Señor, mi ta adorá bo. Señor, te amo. Señor, mi ta stima bo. Señor, tú eres incomparable. Señor, bo ta sin komparashon. Esa canción dice, eres asombroso E para kansion mí. ta bisa bo ta asombroso pa Eres mi. asombroso para Bo ta mí. Asombroso pa El mi. Señor te ha asombrado. E Señor a yega asombrá bo. Te ha asombrado El su a yega grandeza. asombrá bo, su grandesa. Te ha asombrado su misericordia. Su misericordia a yega asombrá bo. Entonces, E ora. Tenemos que adorarle. O Nos sea, no hay tin otra ku opción. ador'é. No hay otra opción. No tin otro opshon. Aleluya. Gracias, Aleluya. Señor. Danki, Señor. Dale la alabanza al Señor en Duna esta noche. alabansa Amén. na Señor awe nochi. Gloria Amén. a Dios. Gloria, na al Dios. Señor. Aleluya. Gloria na nos Señor. Aleluya. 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 Nos Dios ta bon. Amén, amén, amén. Nos Dios ta grandi. Nuestro Dios es bueno, nuestro Dios es Aleluya, grande. Aleluya. Él es maravilloso, aleluya. Djis bisa esun ku tin band'i bo. Solamente dile al que está al lado tuyo, Reafirmá algu ku bo sa kaba. reafirma algo que tú sabes ya. Bisa Dios ta bon. Dios es bueno. Dios ta bon, ruman. Dios es bueno, hermano. Hopi bon. Es muy bueno. Aleluya. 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 Sea bendishoná, mi ruman stimá. Seas bendecido, mi hermano amado. Nos por haña lus den sala bèk, por fabor. ¿Podemos conseguir luz? Nos ke mira bon boso kara, pasó. Nos ta kontentu ku boso ta den kas di Estamos Señor. contentos que ustedes están en la casa del Señor. Mira ki bon i ki dushi e ta. Mira qué bueno y qué dulce es Pa rumannan bini huntu. para los hermanos estar E ta juntos. dushi. Es muy bueno Pasobra nos ta e famia. porque nosotros somos De la familia Cristo. de Cristo. I Señor a duna nos e privilegio di bini un dia El Señor nos da el privilegio de venir un día pa selebrá su presensia. para celebrar su presencia, Selebrá bo bida. para Tambe. celebrar tu vida, Selebrá e koinonia, e para komunion celebrar dentro di la comunión e en familia. Amén. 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 Pues sea bendishoná, sea bon biní. Que seas bendecido, bienvenido. Esnan ku ta wak nos online tambe. Los que nos sea ven en línea bendishoná. también sean bendecidos. Nos ta kontentu ku boso por join nos live stream. Estamos muy contentos que ustedes nos puedan ver en línea. I nos ta pidi boso kompartí esaki. Y te pedimos que comparta esta transmisión. Pasobra muy probablemente un hende lo wòrdu bendishoná ku e palabra ku e ta bai risibí. Porque probablemente la gente puede ser bendecida con esta palabra que vamos a traer. Pasobra esei ta loke ku palabra ta bisa. Porque eso es lo que la palabra E dice. palabra ta trese bida. Porque la palabra trae vida. Pues ora un hende skuch'é, e no por haña morto, e ta haña bida. Porque cuando una Amén. persona lo escucha, no va a traer muerte, va a traer vida. Amèn. Gloria Amén. na Señor. Gloria al Señor. Risibí saludo di nos pastornan. Recibe saludos de nuestros pastores. Nan ta bon i bosonan sa ku e nan ta den un tempu chikitu ku famia. Dios Ellos nos ta bendishoná nan i ora pa nan. Ellos están bien, están compartiendo un tiempo con su familia para orar por ellos, porque ellos están bien. Amèn. Amén. Nos ta gradisí Señor, paso e kas ta risibiendo kosnan hopi bon tambe. Le damos gracias a Dios porque la casa está recibiendo cosas buenas también. Ayera nos tabatin un tremendo anochi. Ayer teníamos una noche tremenda. E tabata eksklusivamente pa kabayeros. Mi sa ku nos tin algun potrètnan kisas ku nos Era por. exclusivamente para caballeros y yo sé que tenemos algunas fotos. Tabatin tremendo worship. Había tremenda alabanza. Ami gusta mira hende hòmber lead A worship. mí me gusta ver a los hombres liderar la Wow. alabanza. So nos ta ora na Señor pa mas Vamos worship a leader orar nan hòmber al Señor leader. para que más hombres alaben al Señor. Di bèrdat. Di Pero tabatin bèrdat. un tremendo palabra. Traer una, escuchar una tremenda palabra. Dòkter Eli Zambrano. El doctor manera Eli Zambrano estaba presente. Manera semper ta duna un bon kuminda dor di e palabra Como di Señor. siempre, él trae una buena palabra, una buena comida espiritual a los I hombres. tabata papia di saserdosio pa e wòrdu restourá. Y era la palabra para que el sacerdocio sea restaurado. Anto ayera e kabayeronan a siña. Y ayer los caballeros, Nan a siña ku nan ta e Adam. ellos aprendieron que son los Adanes. Pero e Adam ku no por keda ketu. Pero un Adán que no se puede quedar quieto. ¡Ah! What a word! Sí, entonces nos ta kontentu ku tin algun hende muhénan por ei. Yo estoy contenta que hubieron algunas Por mujeres escuchar por ahí algún que cosa. escucharon algo. Pero Dios bendishoná e damasnan di iglesia, tabatin hopi hende muhernan yudando. Bendice las mujeres que también vinieron a ayudar ayer. Amèn. Amén. Dios nos ta gradisí Señor pa nan tambe. Y le agradecemos a Dios por ellas también. Nos ke rekordá iglesia ku nos ta hopi serka tambe Le queremos a recordar a la iglesia que estamos muy cerca también di e konferensia di kresementu. de la conferencia de crecimiento. Amèn. Amén. Dios ta bon. Dios es bueno. E ta un dia aki di 4 pa 8 di Es sèptèmber. del 4 al 8 de septiembre. E karchinan tur ta afó. Las karchis todos fueron vendidos. Nan ta den e poseshon di lidernan di iglesia tambe. Están en posesión de líderes de la iglesia Si bo también. mester karchi Si aserká tú un di e necesitas lidernan, alguna tarjeta, por favor, acércanos a uno de los líderes. Pues nos ta bai tin tremendo oradornan. Pues vamos a tener tremendos oradores, E tayernan predicadores. ta bai ta hopi bon. Los talleres van a ser muy buenos. Hopi amplio tambe. Va a ser Biaha más, aki ta muy hopi mas amplio. amplio. Va a ser mucho más amplio que el año pasado. Nos ta bai tin tayer di matrimonio. Vamos a tener talleres de matrimonio. Nos ta bai tin tayer di negoshi. Vamos a tener talleres de negocios I tayernan di adorashon. y talleres de adoración. Esei ta extra tayernan ku nos a haña e Estos son añanan anterior. extras talleres que vamos a Des- conseguir este E ta año bai ta hopi bon. y van a ser muy buenos. I e anochinan ta habrí, ta Y por la noche va a gratis. ser gratis. Dus ora di mes bini anochi trese También te invitamos para que venga y traigas algún Amén. invitado. Amén. Pues esei ta loke ku ta biniendo, rumannan. Eso es lo que está viniendo, hermanos. Ku no ta nada chikitu, dus nos Que tin no que es tener nada orashon. pequeño, tenemos que seguir I di cargándolo en mes ta oración. kla pa partisipá. Y te estamos Amén. invitando para que participes. Amén. Ken ta duna Dios e gloria pa kos ¿Quién le da a Dios la gloria para todas las cosas que están pasando? Dios Amén. hopi bon. Nos ta bai tuma un momento awor aki pa nos presentá un otro forma di adorashon. Ban Vamos a tomar un momento ahora para mostrarles otra forma de adoración. Kua ta nos ofrenda na ¿Cuál Señor? es nuestra ofrenda al Señor? Señor ta bisa ku nunka no presentá dilanti di dje ku man bashí. Señor dice en su palabra que nunca te presentes, E ta letterlijk un versíkulo. No, no te presentes presentes con delante manos de Él con las vacías. manos vacías. Awo, no ta finansa so e ta papia di dje No den solamente contexto. habla de finanzas, Pero e ta papia di un kurason. también habla del Un corazón. kurason den e posishon korekto. Un corazón en la posición correcta. Si bo ta presentá bo mes dilanti dje manera awe, b'a bini akinan. Si tú te presentas Hoy, como viniste aquí, de una manera Bo correcta. ta bin ku bo kurason den e lugá korekto. Tú vienes con tu corazón en el lugar Ku correcto. ekspektativa pa bo risibí La for di expectativa dje. para que tú recibas de Semper Él. nos mester tin ekspektativa. Siempre tenemos que tener expectativas. Semper ku bo bai den presensia di Dios, Siempre que tú vayas a la bo presencia de Dios, mester ta ku un ekspektativa ku bo ta bai risibí tú algo tienes for que di estar con dje. una expectativa que tú vas a recibir algo de Él. Semper e kier duna su yunan. Porque siempre le quiere dar a sus hijos. Si nos komo tatanan kier Si nosotros duna como nos padres yunan natural queremos kosnan bon, a darle a nuestros hijos naturales las cosas buenas, kuantu mas nos Tata cuánto Celestial. más nuestro Padre Celestial. Pero esaki ta nos momento awor, Este es nuestro momento ahora, ku konforme E a bendishoná nos que conforme Él nos finansieramente, bendijo financieramente, awe nos por duna E hoy bèk. le podamos dar I dar a esei Él. tambe ta bira un fruto di adorashon. Y esto también es un fruto de adoración. Esei ta nos konfiansa tambe Esa ku es nuestra E confianza, ta proveé pa que Él nos. provee para I ku nosotros. loke mi tin, Y que lo que tengo, promé a bin for di dje. eso vino primero de Él. Amén. Amén. So laga nos lanta para, laga nos Vamos a presentá levantarnos, vamos a presentar e diesmonan i ofrendanan los dilanti diezmos y di las Señor. ofrendas delante del Señor. Tata, den e nòmber di Hesus, Padre, en el nombre de Jesús, nos ta bini dilanti di bo presensia un biaha mas. venimos delante de tu presencia una vez más, Dunando bo tur e honor i tur e gloria. dándote todo el honor y toda la gloria, Pasobra bo ta digno di dje. porque tú eres digno de eso. Tata, bo palabra ta bisa Padre, tu palabra dice ku no ta nos a traha nos mes, que no somos nosotros los que nos trabajamos, pero ku abo ta nos Kreador. pero que tú eres nuestro I creador ku tur don perfekto, y que todo don i perfecto ku tur regalo y que todo regalo ta bini di bo, Señor. viene de ti, Señor. I ku e konsientitud aki Y con esa concientitud nos sa, Señor, sabemos, Señor, loke nos tin lo que tenemos ta pasobra abo promé a es duna porque nos. tú primero nos lo diste a nosotros. Pues en realidat tur kos ta pertenesé Pero en na bo. realidad todo pertenece a ti. Pero for di un boluntat, Señor, i Pero de una alegria, voluntad de Dios, Señor, nos ta bini, nos ta presentá na bo. venimos y te presentamos a ti Tur diesmo, todos los tur diezmos, ofrenda, todas las ofrendas, tur primisia, toda primicia, tur pakto, todo pacto dilanti di bo, Tata. delante de ti, Padre. Tata, tuma tur esaki Padre, como, toma todo esto como un ofrenda como una ofrenda di sakrifisio, de sacrificio, di alabansa de alabanza i un adorashon y una dilanti bo. adoración para ti. Konforme na bo Y rikesa, conforme a tus riquezas, den gloria, en den gloria en Cristo Cristo Jesús. Jesús, Proveé pa bo pueblo, provee Tata. para tu pueblo, Padre. Multipliká pa bo pueblo, Multiplica Tata. para tu pueblo, Padre. Bo ta bisa den bo palabra Tú dices en tu palabra ku bo ta duna simia que tú na das esun ku ta semilla sembra. al que quiere sembrar. Tata, danki. Padre, Ku bo ta gracias. proveé simia Que pa tú bo yunan por provees semilla sembra. para tus hijos. Tata, i si tin algun lugá, algun famia, Si algun hay persona Padre, si hay alguna familia, alguna persona ku tin eskarsedat que den su tiene kas. escasez en su casa, Nos ta pidi bo, te Tata, pedimos, Padre, pa bo habri bentananan di que abre shelu, las ventanas de los pa bo cielos derramá di bo para que tú bendishon, derrames su bendición, pasobra ketu bai, porque todavía, ainda bo ta nos Jehova Jireh, porque tú eres nuestro Jehová abo ta Jireh, nos proveedor, tú eres nuestro i proveedor. for di unda nos yudansa lo ¿Y bini, de dónde viene nuestra ayuda? bo palabra ta bisa, Tu palabra ku dice e ta bini for di bo, que Señor, viene de ti, ku a Señor, traha shelunan que i tera. trabajaste el cielo y la Pues e ta tierra, bini di bo, Señor. porque viene de ti, Provee Señor. semilla pa Provee tur. semilla para todos. Multipliká. Multiplica, Ku no tin eskarsedat. que no tenga Pa escasez niun di bo yunan. para tus hijos, ninguno Ni de pa tus bo hijos, kas. ni para tu I ku casa, nos por hasi bon uso y que podamos hacer buen di uso tur e finansa. de todas las finanzas Manera un bon mayordomo Como un ku bo ta buen pidi mayordomo di nos pa nos que tú por ta. pides para que nosotros seamos. Den e nòmber di Hesus. En el nombre de I nos ta Jesús. duna abo tur e Te gloria damos i toda tur e la gloria, honra, toda la honra i tur e alabansa. y toda la alabanza. Den e nòmber En di el Hesus. nombre de Jesús. Amèn. Amén. Amèn. Amén. Boso mag pasa dilanti den Pueden tur pasar e goso di adelante. Señor. Epa! Aleluya. Santo. Aleluya. Amèn, amèn, Amén, amén, amén. Ok. Kuantu ta kla pa risibí e palabra di ¿Cuántos Señor? están listos para recibir la palabra del Señor? Kuantu ta kla pa risibí e palabra di ¿Cuántos Señor? están listos para recibir la palabra del Señor? Amèn, aleluya. Amén, Bon nochi. aleluya. En esta noche Nos tin nos ruman Joel Francés. tenemos a nuestro hermano Joel Mi querido Francés. esposo, Su ta bai esposo kompartí e va a palabra compartir di Señor. So la laga nos palabra del risibí Señor. Ruman Joel Vamos a darle la bienvenida al hermano Joel. i boso sirbidó aki ta bai tradusí na spañó. Y su servidora la va a traducir ahora. Bon nochi, bon nochi, ruman. Dios, Dios bendishoná boso kada un Dios les bendiga ricamente, grandemente, abundantemente. grande y abundantemente. Por hisa mi mic òf un sin forsa. Sí. Si, si. One, two. Ok, no tin mas mihó, si. Bon nochi un bes mas. Buenas Dios bendishoná noches. boso rikamente. Dios ta bon. Dios es bueno. Ta un goso pa ta akinan un bes mas. Es un gozo estar aquí una vez más. Palabra di Dios ta bisa. Y la palabra de Dios Ku ta dice, mihó ta un dia den su atrionan es mejor un día en sus atrios ku mil pafó. que mil fuera de ellos. E atrio ta manera entrada. Y el atrio es la entrada. Bo no a drenta full mes ainda. Imagínate, no están ni full adentro Pero todavía, solo en la entrada. E salmista a bisa preferibel Y ahí einan mismo- mes un dia El salmista decía, incluso ahí mismo es mejor un día ahí ku pafó. que estar fuera. Nos ta den atrio akinan. Hoy estamos en los atrios. Nos ta den e área ku nos ta alabá Estamos Dios. en el área donde se alaba. I nos meta ta pa yega na Y presensia di Dios. La meta es llegar delante de la presencia Pa del nos bai Señor. den lugá santísimo. A entrar al lugar santísimo. Wow, esei ta tremendo, no? Y eso es tremendo. Pa medio di Jesucristo, Y por medio de Jesús nos tin akseso tenemos a acceso Dios direktamente. a Dios Padre. Palabra di Dios ta bisa Y la palabra de Dios dice ku nos por bai na Dios ku konfiansa, que podemos acercarnos confiadamente a Dios. sin miedu. Sin miedo. Paso e ta nos tata. Porque Él es nuestro Padre. I nos ta su yunan. Somos sus hijos. Ora ku un tata ke un bon pa su yunan, e ta deseá tur kos bon p'e. Un padre quiere lo mejor para sus hijos, desea lo mejor para sus hijos. E no ta deseá algu malu pa su yunan. Y nunca va a desear nada malo para sus I hijos. nos ta su yunan. Y hoy somos sus hijos. Nos a wòrdu yamá Fuimos llamados pa sirbié. para servirle. Amèn, ruman. Amén. Awe nochi, Esta noche mi ta bai kontinuá ku e tema di djárason. vamos a continuar con el tema del miércoles. Ken tabata djárason ¿Quién keda? estuvo el miércoles? Ok, mi ta bai Amèn. repasá un tiki djabièrnè, Vamos a- djárason, sorry. Vamos a repasar un poco lo del miércoles Anto nos por kontinuá un tiki y mas así verder. continuar. Amèn? Ruman, ta kla? ¿Estamos listos? Ban hasi orashon promé. Vamos a orar primeramente. Ban pidi Spiritu Y Santu. vamos a pedir al Espíritu move Santo awe nochi akinan meimei di nos. que el Espíritu Santo se mueva esta noche en medio de nosotros. Sin Spiritu Santu nos no ta nada. Porque sin el Espíritu Santo pues, no somos nada. Nos ta sin balor, sin nada, sin no Spiritu tendríamos Santu. ese valor ni el, sin el Espíritu Santo. Amèn? Danki Hesus, danki pa bo presensia meimei Gracias di Jesús nos. por tu presencia en Danki medio. pa move meimei di nos. Gracias por moverte en medio Welcome de meimei di nos nosotros. un bes mas. Sé bienvenido. Danki Señor pasobra bo ta grandi i Gracias Señor maravioso. porque tú eres grande y maravilloso. Na e momento aki mi Y en este pidi momento te tuma pido, control toma el di control tur lokual ku mi ta bai papia, de Señor. todo lo que voy a hablar. Pa tur kos ta guiá pa bo Santu Que todo Spiritu. sea guiado por tu Santo Move den Espíritu. kada kurason, Muévete en cada corazón. transformá nos. Transfórmanos. Nos ke ta diferente. Queremos ser diferentes. Nos ke ta meskos mas. No queremos ser iguales Nos más, ke parse bo mas. pero queremos parecernos Nos ke más a ti. bai mas den e altura di Cristo. Queremos llegar más a la altura de Cristo. Danki un bes mas Gracias una pa vez tur más presente. por todos los que están aquí. Prepará e kurason. Prepara los Laga corazones. kada kurason por ta reseptivo Que na cada palabra. corazón sea receptivo a tu palabra. Pa asina nos sali for di e lugá Para que así podamos salir de aquí transformá. transformados. Den nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Amèn. Amén. I amèn. Amén. Rumannan por sinta. Pueden sentarse, mis hermanos. Si e tema ta kon pa konosé e boluntat di Dios. El tema es cómo conocer la voluntad de Dios. I djárason, nos a bai riba sinku punto. Y el miércoles hablábamos de cinco puntos. Nos a papia riba sinku punto importante. Hablábamos de cinco puntos importantes. I mi ta bai menshoná un bes mas. Y voy a repetirlos. E promé tabata, El primero era nos mester hasi un desishon que tenemos que tomar una decisión. pa no moldia nos mes Para ku e mundu. No moldearnos a el mundo. E sistema. O sea, el sistema. Pasobra e sistema. ta un otro sistema ku e e reino di Dios. Porque el sistema del mundo es otro sistema que el sistema del reino. Nan no ta kompatibel ku Y ellos otro. no son compatibles. Anto nos por wòrdu influensiá dor e sistema. Y podemos ser influenciados por ese sistema. Anto e ta un desishon ku nos tin ku tuma Pero es una decisión que tenemos que pa no tomar wòrdu moldeá para no ser ku e moldeados pensamentunan di mundu. con el pensamiento Ya. del mundo, la forma de pensar del mundo. I nos a papia di nos tin ku renobá nos mente. También hablábamos de que hay que renovar la mente, Pasobra nos mente ta esun ku ta kontrolá tur kos. porque es nuestra mente la que controla todo. Anto Beibel ta bisa pa nos renobá nos mente pa medio di su palabra. Y la Biblia nos enseña que debemos renovar nuestra mente por medio de la palabra. Nos a papia di nos tin ku muri di nos boluntat. También hablamos de que hay que morir a nuestra propia voluntad, Pasobra nos kier hasi hopi kos. porque nosotros queremos hacer muchas Nos cosas tin planesnan, y tenemos nos planes, tin kosnan ku nos ke hasi. hay cosas que queremos hacer I hopi bia nan no ta bai konforme Dios su boluntat. y muchas veces estas no están en la misma voluntad de Anto Dios. nos tin ku ta humilde sufisiente pa nos rekonosé ku Dios tin e máksimo i último palabra. Pero tenemos que ser suficientemente humildes para poder reconocer que Dios tiene la última y máxima palabra. Pasobra even Hesus mes a someté na e Tata. Porque incluso Jesús mismo se sometió al Padre. El a bisa ku si ta posibel, laga e kopa aki pasa mi forbei. Porque él decía, si es posible, pasa de mí esta copa. Pero no konforme mi Pero boluntat, que no sea mi voluntad, pero konforme bo boluntat. pero que sea tu voluntad, Entonces, conforme a even tu Jesús voluntad. mes Pues Jesús a duna nos mismo e ehèmpel di mas grandi nos dio el máximo ejemplo pa nos kita nos boluntat i mand'é pa esun di Tata. para que nosotros quitemos nuestra propia voluntad y Amén. mantengamos la Nos a del papia di Padre. Amén. deleitá den Señor. También el miércoles se habló de deleitarnos en el Señor. Nos ta, e, e tema ta kon konosé boluntat di Dios, no? El tema es cómo conocer la voluntad de Dios, Pero ¿verdad? e, e ta basta simpel Y eigenlijk. en realidad es simple, Nos ta kompliká e bida hopi bia. porque nosotros a veces nos complicamos la vida. Pero eigenlijk Dios ke tambe pa Pero- nos deleitá den dje. Dios quiere que nos deleitemos en Él. I un persona ku ta deleitá den Señor, Y una persona que se deleita no en por el ta un Señor persona preokupá, no puede ser una persona que también está un preocupada persona deprimí, o una persona que está deprimida. no por ta deleitando den Señor. Entonces, en esas características no se está deleitando en el Des Señor. depreshon Pues la depresión i rabia o la rabia no tin lugá no tiene lugar den bida kristian. dentro de Eigenlijk la vida cristiana. nos mester konstantemente Tenemos que entonces constantemente deleitar den dje. deleitarnos en Él, tin e goso. tener ese gozo. Paso e goso di Señor Porque el gozo ta del nos Señor es nuestra fortalesa. fortaleza. No ta asina? Amén. Amén. I nos a papia tambe di number sinku, sirkunstansianan lo faboresé Dios su boluntat den nos bida. Y hablábamos que el quinto punto era que las circunstancias también van a favorecer la voluntad de Dios en nuestra vida. So no tuma sirkunstansianan light. Pues no, no tomes las circunstancias a la ligera. Tin momentonan difísil den nos bida. Sí, hay momentos difíciles en Anto nuestra vida. por ta bo ta puntra Dios unda bo ta. Y quizá uno se pregunta, Dios, ¿dónde estás? Bo ta sinti kisas leu for di Dios. O quizá te sientes lejos de Dios. Problemanan kisas no ta mustra un solushon. Y quizá no se le ve solución a esos problemas. Pero Dios ta einan. Pero Dios está ahí. Paso Beibel ta bisa Porque la Biblia dice, ku Hesus a bisa, lo mi bai. Jesús dijo, me voy, Pasobra si mi no bai, porque si no me voy, mi no por manda Spiritu no puedo Santu. enviar a mi espíritu. E ta bisa, e lo manda e Él dijo Consolador. que Él va a enviar al Consolador. Anto e Consolador Y ese ta esun Consolador ku ta bai guia nos. es el que nos va a guiar, E ta bai konsolá nos. nos va a consolar. Hopi bia, Muchas veces nos ta pasa sirkunstansia difísil. pasamos, atravesamos circunstancias Pero difíciles, Dios tambe ta presente. pero Dios está presente. I e ta bezig wak tur kos. Y Él está viéndolo todo. I ta bai usa e sirkunstansia Y ei va a usar esa circunstancia pa su honor i gloria. para su honor y para su gloria. So no tuma lightly e sirkunstansia ku bo ta den dje. Pues no tomen esa circunstancia en la que atraviesan a la ligera. Dios lo cambi'é Dios va a cambiarla pa algo para grandi algo grande. i lo bai pone bo Y krese tambe den va a dje. hacer que crezcas en medio de eso. Pa final di kuenta, Para que al final de cuentas su nòmber wòrdu su glorifiká. nombre sea glorificado. Paso e no tin di haber ku nos bida tampoko. Porque esto no tiene que ver con nuestra Tur vida. kos ta drai rònt di Dios Porque mes. todo es alrededor de Dios mismo. Nos bida, Nuestras nos vidas, planes, nuestros tur planes, kos tin haber kuné. todo tiene que ver con Él. Amèn, rumannan? Amén. Levanta ei. ¿Estamos? Esei ta un quick samenvatting un Era un resumen rapidito di loke nos a papia riba de lo dje que djarason. se habló el Pues, miércoles. awe nochi, Ahora, esta Nos noche ta bai sigui bai ekspandé un tiki vamos a mas extender un poco más ariba e tema aki. sobre este mismo tema. I nos ta bai den e Oude Testament Vamos a ir al Antiguo Testamento. i nos ta bai papia riba un, I- un personahe Vamos a hablar de un personaje ku nos por lesa kaminda ku Dios tabatin un plan pa e personahe aki. en donde vamos a leer cómo Dios tenía un plan para este personaje. Pero Dios a prepará un proseso. Pero Dios preparó un proceso Hopi bia nos no ta gusta y proseso. a veces no nos gustan los procesos. Ora nos ke algo, Cuando queremos algo, nos ke primi un boton. queremos oprimir un botón. Dios, mi ke tal kos. Dios, yo quiero tal cosa. Anto nos nos a pensa ku nos primi un boton solamente, anto Dios ta manda e kontesta di bia. Y creemos que oprimiendo un botón ya Dios va a enviar la respuesta de una vez. I hopi bia Dios no ta duna bo solushon di bia. Y muchas veces Dios no te entrega la solución Paso instantáneamente. e ta bai tèst bo. Porque Él te va a probar, E ta bai wak si bo ta perseverá. Él va a ver si tú perseveras, E ta bai wak bo kurason. Él va a ver tu corazón. Dios ta interesá den nos Porque kurason, Dios está rumannan. interesado en nuestro corazón. Dios no ta interesá den nos eksterior. Y Dios no está interesado en nuestro exterior. Beibel ta bisa Y la Biblia ku dice David tabata konforme Dios su kurason. que David era conforme al corazón de Dios. Dios a kis David Dios escogió a David ariba tur e otro rumannan. por sobre todo, por encima de todos los otros hermanos. Even ora ku el a wòrdu elegí, e tur hende a lubidá riba David mes. Incluso cuando él fue seleccionado, antes de eso a todo el mundo se le había olvidado que David existía. Ora Samuel a puntra, Boso tin mas ruman? Cuando Samuel preguntaba al padre, ¿hay más Bo tin mas hermanos, hay más hijos? Anto nan a lubidá riba David. Se olvidaron de David. Anto na final bisa, Y al ah, final era como que, ah, tin un último einan. sí, hay uno más. E ta kuida bestianan, Está cuidando a los e ta animales, kuida karnénan. las ovejas. Anto nan bisa, well, ta e mester ta akinan. Y entonces Samuel dijo, es él el que Bai tiene que manda estar. busk'é. Llámenlo, Tres'é akinan. tráiganlo. David a bin por ta tur sudá kisas. David llegó quizá todo Pasobra sudado. den karné bon ta bon porque ta en hole mucho dushi tampoco. en medio de ovejas no debe estar oliendo muy rico. Pero Dios no ta wak exterior. Pero Dios no ve el exterior. Dios ta wak e Dios kurason. ve el corazón. I Dios a wak kurason di David. Y Dios vio el corazón de David. I el a obedesé. Y él obedeció. El a yega Llegó allí, i el a hasi su tak. hizo su trabajo I el a el a pasa su tèst tambe. y pasó la prueba. Amèn, rumannan? So, awenochi, Esta noche, kuantu tempu nos tin? Nos tin tempu sufisiente? Of nos tin ku korta, korta aki, hasi kortiku. Nos tin tempu, no? Aleluya, gloria a Dios. Entonces, nos ta bai papia di eh, rei Saul. Hoy vamos a hablar del rey Saúl. No rei David, No del rey David, pero rei Saul. pero del rey Saúl. Eh, rei Saul tabata e promé rei di Israel. El rey Saúl fue el primer rey de Israel. Pa konta un tiki di historia, Y para contarles un poco de su eh, historia, promé ku um, Israel haña reinan, antes que Israel tuviese reyes, tabata tin hues. habían jueces. I promé ku huesnan, Y antes de los no jueces, tin nada. pues no había nada. Tin Abraham, Isaac. Estaba Abraham, Isaac. Dus ora ku Saul a yega, Entonces, cuando llegó Saúl, eigenlijk e pueblo tabata pidi un rei. en realidad fue porque el pueblo pedía un rey. Pero Dios no tatin plan di pone rei. En ese momento Dios no tenía Paso plan de Dios poner a un tatin rey. kier tin komunion direktamente ku hende. Porque Dios deseaba tener una comunión Tur e directa. paisnan rònt tabatin reinan. Todos los países alrededor de Israel sí Anto tenían reyes. nan tabata ke kompará nan mes ku otro paisnan. Y ellos querían compararse con los otros Anto nan países. a keda pidi rei, nos ke un rei. Y ellos siguieron, insistieron pidiendo, Ante ora queremos un ei rey. nan a keda insistí tantu Y ellos insistieron ku de Dios a tal bisa, ok, forma mi ta bai duna boso un rei. que Dios dijo, ah, pues les voy a dar un rey. Anto e personahe aki yama Saul. Y este personaje es Saúl. E tabata yu di un, e ta un di e tribu di Benjamin. Es de la tribu de Benjamín. Nan tabata, su tata tabata un persona hopi financieramente hopi poderoso. Y su padre era una persona financieramente poderosa. Anto e tabata dado un momento cuida burico. Y dado un momento él tuvo que cuidar burros. Anto e buriconan a a scapa bai. Y los burros se escaparon. Ok, pero ban lesa e versículo un rato. Pero vamos a leer el versículo. Um, wak kon e keda. Promé Samuel. En Primera de Samuel. Um, 19, 1, 19, sorry. Promé Samuel 9, 19 20. Primera de Samuel 9, 19 al 20. Ok, m'a lesa un ratu kinan. I Samuel a respon, eh, no? Ta na spañó, no? Se mes temperamento? Ok, ta ami ta e vidente Samuel a respondé. Bai mi dilanti, subi e serito i kome di e di mi einan awe. Kome ku mi einan awe. Mayan trempan lo mi hiba bo bo pida Eso ta otro pavimento. Diferente así. Y con, sí, a mí lo leí en un pavimento, otro sí. Vamos a leer en el papiamento versión Bijbel Santo. Con permisito, hijo Monchito, ¿no? Anyway, e, e punto di anochi ta kon nos sa sa e boluntat di Dios. Hablando esta noche de cómo tener la voluntad, conocer la voluntad de Dus, Dios. Aquí está. Den e historia aki nos ta wak kon e En esta proseso historia vemos el proceso ku Dios a prepará Saul en cómo Dios preparó a Saúl pa asina e por a wòrdu elegí. para que él fuese elegido. Nos sa e historia mas o menos di Saul kaba. Sí sabemos más o menos la historia E de historia ta Saúl, bisa ku ¿verdad? Saul a wòrdu kòrtá i el a wòrdu kitá for di e reinado. Sabemos después que a Saúl fue quitado del reinado, su Pero si nos reinado wak fue bon cortado. historia kinan, Saul a kuminsá hopi bon. Pero si vemos la historia de Saúl en sí, podemos ver que E Saúl tabata realmente empezó muy e bien. tabata tin un kurason Y tenía un corazón ku ta sirbi Dios. Aha, nos a lesa e ora ei. Promé Samuel 9, versíkulo, kuanta? 19, no? I Samuel a kontestá Saul i a bisa, Ami ta e miradó. Subi mi dilanti bai na e lugá haltu, pasobra awe lo bo kome huntu ku mi, i mañan mainta lo mi laga bo bai, i lo mi konta bo tur loke tin riba bo kurason. I pa loke ta bo burikunan ku a pèrdè tres dia pasá, no preokupá pa nan, pasobra pa nan a wòrdu hañá. Amèn. Dus esei ta un pa. Y Samuel respondió a Saúl diciendo, Yo soy el vidente, sube delante de mí al lugar alto y come hoy conmigo, y por la mañana te despacharé y te descubriré todo lo que está en tu corazón. Ven, vente. Y de las asnas o burros, asnas que se te perdieron hace ya tres días, pierde cuidado de ellas, porque se han hallado. Mas ¿para quién es todo lo que hay de codiciable en Israel, sino para ti y para toda la casa de tu padre? Amèn. Aki nos ta wak e parti kaminda ku Saul a enkontrá ku Samuel. En esta parte vemos, eh, fue cuando Saúl se encontró con Samuel. Dus eigenlijk el, el a bai sali en buska di e burikunan ku a pèrdè. En ese momento Saúl había salido a buscar los burros o las asnas que se le habían I no perdido. por haña nan niun kaminda. Y no las conseguía en ninguna parte. Dus el a haña un taak pa un, un taak pa bai kumpli kuné. Él tenía un trabajo, una tarea con la que tenía que cumplir. Anto dor ku e no por haña e burikunan, Y como no había podido conseguir esos burros, su sirbidó a bisa, Ei, mi konosé un profeta el siervo de Saúl le había dicho, yo conozco un vidente o un profeta, ku tur kos e bisa ta kumpli. que todo lo que dice se cumple. So ban serka dje, Entonces, vamos donde él anto e por duna nos manera unda unda e burikunan ta. y él nos puede decir dónde están los burros, las asnas. So nan a yega serka e profeta Samuel. Y ahí fue que llegaron al profeta Samuel. Pero mientras tanto Dios a papia ku Samuel tambe. Pero ya mientras tanto Dios había hablado con Samuel. Wak kon Dios ta Mira orkestá tur cómo kos. Dios orquesta todo, lo Entonces, prepara. Saúl ta bezig buskando buriko. Pues Saúl por ahí buscando sus asnas, Dios a papia ku um, Samuel. mientras Dios había hablado con Bisele Samuel, ku e persona ku ta bin serka bo ei, diciéndole, la persona que va a venir donde ti, e ta bai goberná riba esa Israel. persona va a gobernar sobre Israel. So ora el a yega serka um, serka Samuel, Entonces ahí cuando Saúl llegó a donde Samuel, esei ta lokual ku a e versíkulo ku nos a lesa es akinan. donde vemos este versículo que lo que le dice Samuel a él. El a bis'é Él le dice, ku no preokupá no te preocupes, pasobra e burikunan a wòrdu hañá. ya las asnas fueron halladas. Dus el a bisa ku mi ke pa bo bai ku mi. Y le dijo, yo quiero que vengas conmigo. Um, Ban come hunto. Vamos a comer juntos. Y mañan, siguiente dia. Y mañana, al siguiente día. Mi ta bay bisa bo ki ta den bo curason. Te voy a decir qué hay en tu corazón. Ok, nos ta wak nan Samuel. Vemos aquí a Samuel. A kier a duna un test na Saul. Quería probar a Saúl. Boso mester imaginá un ratu ku mi. Tienen que imaginarse aquí la cosa conmigo. Saul a un opdracht di su tata. Saúl recibe una orden de su papá. Pa buska buriku, toch? Que vaya y busque las asnas. E no bis'é pa bai papia ku yu hende òf Él no le dijo, E no bai vaya. kome serka yu hende i no bai keda drumi serka yu hende. Él no le dijo, vaya y busque a alguien, hable con alguien, coma con alguien y se quede por allá. El a haña un tak spesífiko. Él recibió una tarea específica. Pero ora ku el a haña kontesta di Samuel. Pero cuando recibió la respuesta de Samuel. El a disidí di kede nan. Él decidió quedarse ahí. I esei ta hopi importante, Y hermano. eso fue importante, hermanos. Pasobra hopi bia den nos bida. Porque muchas veces en nuestra vida. Nos tambe tin hopi situashonnan den nos bida. También atravesamos situaciones en la vida. Problemanan den nos bida. O problemas en la vida. Ku eigenlijk ta representá e burikunan eigenlijk. Que también pueden representar un burro, un Nos ta asna. bezig koriendo tras e solushon. Y estamos corriendo detrás para buscar la solución. Tin un problema. Hay un problema. Nos ta koriendo a buska solushon. Y corremos a buscar una solución. Anto ora ku nos enkontrá ku Dios. Y qué pasa cuando nos encontramos con Dios? Anto Dios ta duna bo e solushon. Y Dios te entrega la solución. Anto hopi di nos. Y muchos de nosotros. Ora nos haña e solushon. Cuando conseguimos la solución. Nos ta bai for di Dios. Nos alejamos de Dios. Of no? ¿Sí o no? Hopi hende ta hasi esei. Muchos hacen eso. Nan ta bai serka Dios. Vamos donde Dios. Solamente ora mester di algo. Solamente cuando necesitamos algo. Hesus tambe a sana hopi hende. Jesús sanó a mucha gente. Hende, hende a wòrdu saná. La gente fue sana. Pero manera nan haña sanashon. Pero así como recibieron la sanidad. Nan a move. También se quitaron de ahí, se fueron. Pero nos mester keda tambe, hermano. Pero, hermanos, tenemos que quedarnos. Si nos a risibí sanashon. Si hemos recibido sanidad. Si nos a risibí e milager. Si hemos recibido el milagro. Nos mester keda tambe. Tenemos que permanecer también. Paso, paso esun ku a keda. Porque el que se quedó. A haña e Dios a prepará nan pa bai un vision mas mas amplio. Porque aquel que se quedó, Dios le va a preparar para llevarlo a una visión más grande. Esunnan ku a keda rond di Hesus. Aquellos que se quedaron alrededor de Jesús. Tabata disipelnan, toh? Fueron los discípulos, verdad? Pero si nos wak den historia. Pero si vemos la historia. Tabata tin hopi hende rond di Hesus. Hubo mucha gente alrededor de Jesús. Pero dado momento tur a bai. Pero dado momento todos se fueron. Na momento ku Hesus a kuminsá papia kosnan tiki strak, duro. Cuando Jesús tuvo que comenzar a hablar las cosas un poco fuertes, duras. Tur hende a move bai. Ahí todo el mundo se comenzó a ir. Tanto asina. De tal forma. Ku Hesus mester a puntra su mesun disipelnan. Que Jesús tuvo que preguntarle a sus propios discípulos. Boso tambe ke bai? ¿Ustedes también se quieren ir? Anto Pedro a kontestá. Y Pedro contestó. Maestro. Maestro. Na unda nos lo bai? ¿A dónde iremos? Abo tin palabra di Si bida solo tú eterna. tienes palabra de vida eterna. I e hendenan, e, e, e disipelnan a keda rònt Y Hesus. entonces, ¿qué pasó? Los discípulos se quedaron alrededor de Jesús. Den bon i den malo. En las buenas y en las Kisas malas. den momento ainda nan no ta komprondé bon. Quizá en esos momentos no entendían ni siquiera Ta bien. ain despues. Y que fue ya después. Nan a bin komprendé que pudieron presis e mishon di Hesus. La presencia, entender la presencia y la misión de Pero Jesús. hopi bia nos Pero muchas veces ta haña un milager. nosotros recibimos Nos un ta haña nos milagro, kos. recibimos lo que I necesitamos nos ta bai. y nos vamos. Pero Saul no. Pero ahí tampoco Saúl hizo Saul así. a haña kontesta riba e burikonan. Saúl recibió la respuesta de estos Entonces, e, e, eh, asnos. E por a bisa Samuel, masha danki. Él le hubiera podido decir a Samuel, ah, Eh, Samuel, muchas Mi ta gracias. bai serka mi tata bek. Me voy donde mi padre de nuevo. Mi taka a pasa. Mi, mi tarea pasó. Hey, God bless you. Dios Te te digo, bendiga. Felices de verte. Wow. Tremendo. Aleluya. Machin. Ok, uh, mi menta bai kinan amo. Dale gracias corazón too much. No, no, no. No, mi ke men lat. Bo presencia ta hopi importante. Tu presencia es muy Berdad, berdad. importante. Bo presente Amén. kinan Es en importante. corazón. Dios tin plan pa bo bida. Dios tiene planes para Y tu tin vida. propósito pa bo bida. Propósitos para tu Ya? vida. Amén. Y nos a wak ora ei ku David, David o Saul, a kis pa sigui bai mas leu. Saúl escogió seguir más allá. Pasobra Ir más allá. e, e, e tabata tin un kurason habrí pa Dios. Porque en ese momento él tenía un corazón abierto para Dios. Anto el a bin komprondé Y vino a entender. Ku tin kosnan ku ta mas leu ku lo nos problemanan. Que hay cosas que van más allá que nuestros problemas. Ku ta e reinado di Dios mes. Que es lo que es el reinado de Dios. Amèn, Amèn. rumannan. Amén. Dus Samuel tabata interesá Pues Samuel kiko estaba tabata den interesado kiko ta den kurason en lo que había en di el Saúl. corazón de Saúl. Bisa ku mi, Di conmigo, mi propósito mi propósito ta mas grandi es más grande ku mi problemanan. que mis problemas. Bisa atrobe, mi Dilo una vez propósito más, mi propósito ta mas grandi es más grande ku mi que problemanan. mis problemas. Amèn, rumannan? Amén. Dus no laga problema No stroba bo na bo propósito. Que tus problemas estorben tu propósito. Amèn, rumannan? Amén. Nos ta bai riba e punto numero uno. Entonces vamos a hablar del primer punto. Eh, si nos entregá nos problemanan na Dios, Si entregamos nuestros problemas a Dios, E lo duna nos pas. Él nos va a dar paz. Pas ta un kos hopi anhelá den mundu. La paz es algo, es una cosa muy anhelada en el mundo. Hende ta buska pas La gente busca la den paz kamindanan robes. en los lugares equivocados. I nan ta kere, nan ta bai haña pas. Y creen que van a recibir esa paz. Pero pas berdadero Pero la paz verdadera ta den Cristo so bo por hañ'é. solo se consigue en Cristo. E ta e príncipe di pas. Porque Él es el príncipe de Beibel ta paz. bisa La Biblia ku e dice, pas ku mi ta duna bo, es la paz que te doy, e mundu no ta komprendé e kos aki. el mundo no la entiende. Pasobra ora bo tin pas, Porque cuando tienes paz, meimei di tribulashon, en medio de la tribulación, kon por ta posibel? ¿cómo puede ser Pero posible? ku Cristo ta posibel. Bueno, en Cristo es posible. Anto pas ta, Entonces, ta un señal eigenlijk. la paz es una señal, E ta un prueba, es una prueba, e ta un test es una prueba ku ta demostrá que demuestra ku Dios ta den que control. Dios está en control. Bo tin pas Tienes paz meimei di en problemanan. medio de los problemas. Paso mientras bo tin pas, Porque mientras tengas esa bo tin paz fe tambe y fe, ku Dios ta bezig trahando. tienes fe que Dios está obrando. Amèn, rumannan. Amén. Gloria na Dios. Gloria a Dios. Ban lesa Filipensenan 4, Vamos a leer en Filipenses capítulo 4, versíkulo 6 i 7. versos 6 y Mi ta 7. lesa na aki nan mi tin skibí. Lo voy a leer en Aki nan e e Bijbel vershon. Santo. Mi ta bisa no preokupá pa nada, ma den tur kos pa medio di orashon, súplika ku gradisimentu, laga boso petishonnan ta konosí dilanti di Dios. I e pas di Dios ku ta surpasá tur entendimiento lo warda boso kurason i boso mente den Cristo Hesus. Por nada estéis afanosos, sino sean conocidas vuestras peticiones delante de Dios en toda oración y ruego, con acción de gracias. Y la paz de Dios, que sobrepasa todo entendimiento, guardará vuestros corazones y vuestros pensamientos en Cristo Jesús. Amén. Tremendo, no? Amén. Ke men, kiko Hesus ta O sea, bisando? ¿Qué dice aquí Jesús? Hesus ta tan bon. Jesús es tan bueno E ta bisa nos, que nos dice, duna mi bo problema. dame tus problemas. Tira e problema riba, riba Tira mi. todos tus problemas sobre mí. No preokupá. E problema No te tin, preocupes. tira riba mi. Tienes problemas, tíralos encima de Anto mí. nos ta bai hasi Y interkambio. vamos a intercambiar. Duna mi bo problemanan, Dame tus problemas, mi ta duna mi pas. yo te doy mi paz. Ki mas nos ke, hermana? ¿Qué más queremos? Dios so por hasi esei. Solo Dios puede hacer algo E así. pas La paz ku mundu no ta que komprendé. el mundo no entiende. Amèn? Amén. Den Cristo so nos por haña, Solo la hermana. vamos a encontrar en Jesucristo. Amèn, hermana? Amén. Entonces, e profeta bisa Saul, Entonces el profeta le dijo a Saúl, Mi kier pa bo bin kome ku mi awe nochi. quiero que vengas a comer conmigo esta noche. El a ekstendé un invitashon pa bai O sea, kome. le extendió la invitación a Saúl para que vayan a Anto, comer. el a bisa, mi ke pa bo keda drumi tambe. Y también le dijo, y quiero que te quedes a dormir. I mañan Y ya mañana mi lo bisa bo kiko ta den bo te kurason. voy a decir qué hay en tu corazón. El a bisa tambe Y también le dijo ku e burikonan a wòrdu hañá. que los asno- las asnas ya se habían hallado. Amèn? Amén. Bin na Señor, bin na Señor por kita nos ansiedat. El ir al Señor puede quitar nuestra ansiedad. Kua di nos a biba un bida anshá, desesperá? ¿Cuántos de nosotros no hemos experimentado una vida con ansiedad? Ora nos bin na desesperación? Señor, Y cuando llegamos al Señor, Dios por kita tur esei. Dios puede quitar todo eso. Pero ora nos keda den Señor, Pero cuando nos permanecemos en el Señor, ta otro historia. ya es otra historia. Pasobra nos no por bin serka Señor solamente Porque no podemos solamente venir al Señor despues bai bèk. y después irnos Pero de si nos ahí. keda den Señor, Pero en cambio, si permanecemos E lo en el revelá Señor, na nos Él también nos va a su revelar asignamentu. su asignación. Amèn, rumannan? Amén. E disipelnan a keda ku Hesus. Los discípulos permanecieron con Pedro Jesús. bisa, Pa unda nos por bai? Pedro decía, ¿a dónde iremos? Ta bo tin palabra di bida Si tú eterno. tienes palabra de vida eterna. M'a haña mi milager, Recibí mi pero milagro, mi ta bai keda ku bo te pero na ahora final. también me voy a quedar hasta el final. Amén, rumannan? Amén. Ban tuma tempu ku Señor. Vamos a tomar ese tiempo con el Pa, Señor. pa esei sosodé, nos mester ta den su palabra Y konstantemente. para que eso suceda, tenemos que estar constantemente en su palabra. Palabra di Dios ta bisa, La palabra de Dios dice pa nos por meditá den su palabra que meditemos en di su dia palabra de día i y anochi. de noche. E ta un kos di diario, no ta un kos di un siman so. Es una cosa diaria, no es una cosa una vez a la semana. Amèn? Entonces nos mester tuma tempu ku Señor. Pues tenemos que tomar tiempo con el Señor. Tin mas tempu den bo bida ku simplemente sinti bo mes felis. Entonces nos por buska pa ta felis den nos bida. Podemos buscar el querer ser feliz en la vida. Pero ora nos ta huntu ku Hesus, Pero cuando estamos con Jesús, e ta mas ku esei. eso es más que simplemente Hopi querer hende ser ta kore feliz. tras di felisidat tambe, Porque no? hay muchos que solo corren detrás de una felicidad. Pero ora bo keda ku Hesus, Pero cuando uno permanece con e Jesús, ta bai revelá bo Él te va a e plan revelar di bo bida. el plan de tu vida. Hopi hende ta bin serka Hesus buskando un milager. Muchos llegan a Jesús buscando un milagro, A menshoná awor, pero nan ta como lo bai. mencionábamos, pero se van. E profeta a tèst Saul. Este profeta probó a Saúl. El a bisa, Bo, bo por, bo por keda mas rato ku mi? Él le decía, ¿te puedes quedar más tiempo conmigo? I el a hasié tambe. Y Saúl lo hizo. Amèn? Amén. Ta fásil, rumannan, Es fácil pa nos pone metanan. poner metas. Pasobra meta ta fásil pa pone, no? Es fácil hacer metas. Pues son fáciles. Nos tur por pone metanan. Todos podemos ponernos metas No tin nada malo ku esei. y no hay malo, no es malo hacerlo, Pero Dios ta interesá pero Dios está den nos interesado proceso. en el proceso. Ok? Amén. No ta malo pa tin meta. No es malo tener metas. Ta hopi importante pa tin meta. Es importante tener metas. Paso ora bo tin meta, Porque cuando tenemos metas, tur dia bo ta enkurashá bo mes. todos los días nos animamos Pa a logra meta. nosotros mismos a llegar a esa meta. Pero eigenlijk Dios Pero en realidad, ta mas Dios interesá está más interesado den bo en proceso. tu proceso. Dikon Dios ta mas ¿Por qué? interesá den bo ¿Por qué proceso? Dios está más interesado en tu proceso? Pasobra den mi proceso, Porque es en mi proceso Dios por madurá, mi por madurá. es donde yo puedo madurar. Anto madurez ta mas importante ku Dios ku bo meta mes. Y la madurez para Dios es más importante que tu propia meta. Anto ta importante, rumannan, Y es más pa importante. nos por kana den e proceso Entonces es i importante andar en keda den ese sirkunstansia ku proceso den dje. y mantenernos en esa circunstancia Dios ta bai transform'é que Dios también mismo va a pa transformar algu bon. para algo bueno. E meta ta enfoká riba destino La meta se enfoca en un destino, i kresementu ta enfoká riba e jornada. pero el crecimiento se enfoca en la jornada. Amèn, rumannan? Amén. Ora bo nos alkansá metanan ku nos pone, Cuando nosotros alcanzamos esas metas que e nos ta manera bo ta trazamos, yega na un plató. es como llegar a un plató. Un plató manera un sero, anto bo ta yega Como manera un una level, to? parte en la loma, como una parte alta de una E ta un loma. parti haltu riba un sero. E ta un plató, to? Sí. Ora nos La logra un loma. meta, ora Plana. nos logra un meta, nos ta yega na un plató. Cuando llegamos a, logramos una meta, estamos llegando como Anto, a la cima, como a la eigenlijk parte pa bisa plana manera de cosa acaba una, que me- no. de una montaña. P'esei Dios Y no ta creemos, interesá den ay, esei. ahí acabé, terminé. Por Paso eso Dios no, no, di- no está interesado solo en que lleguemos a esa Pasobra meta. ora nos ta, ah, nos mindset ta den gericht riba proceso, Cuando nuestra mentalidad está dirigida en el proceso, nunka bo no ta stòp di krese. ahí es donde nunca uno deja de Semper crecer. bo ke ta manera Cristo. Ahí uno es donde quiere ser más y Nunka más bo como Cristo. semper lo deseá pa sigui Ahí krese mas. siempre vamos a estar deseando crecer más. Amèn, rumannan? Amén. Entonces, importante, rumannan, Entonces es importante pa nos por sigui krese den que Señor. podamos seguir Ban creciendo lesa en el Mateo Señor. 11, 28. Vamos a leer Mateo 11, 28. 28, 29. Ta bisa, 28 Bin y serka mi 29. tur ku ta kansá i kargá, i lo mi duna boso sosiego. Tuma mi yugo riba boso i siña di mi, pasobra mi ta manso i humilde di kurason, i boso lo haña sosiego pa boso alma. 28. Venid a mí todos los que estáis trabajados y cargados, y yo os haré descansar. Llevad mi yugo sobre vosotros y aprended de mí, que soy manso y humilde de corazón, y hallaréis descanso para vuestras almas. Ok, nos tur konosé e versíkulo aki basta bon, toch? Ok, todos conocemos este versículo bastante bien, Pero si nos bai dip un tiki mas dip, pero si entramos un poquito más profundo en él, nos ta bin ripará akinan nos damos cuenta aquí ku Hesus ta bisa, que Jesús dice tira bo karga riba bo. Que pongamos todas nuestras cargas Su sobre yugo él, ta light. Que su yugo es ligero, Pero e ta bisa pasobra mi ta manso i humilde di, pero también dice que él es manso y humilde de, di de kurason. corazón. Anto, Dios ta interesá den nos O kurason. sea que Dios está interesado en nuestro corazón. E ta bisa, ata mi kurason aki Él nan, te dice, mira mi corazón aquí. Einan bo tin ku bai. Y ahí tienes que llegar, No kos eksterior. no lo exterior. Mi ta bolbe ripití. Vuelvo a repetir, Dios no ta un Dios ku ta wak eksterior. Dios no es uno que ve lo exterior. Dios, Dios ta interesá den bo Dios kurason. está interesado es en tu corazón. Amèn, ruman? Amén. Anto, nos ta wak e versíkulo aki ta papia kla, Vemos cómo habla claramente este versículo, ku nos mester ta tras di kurason di Dios. Que tenemos que ir tras el corazón de Dios I nos mester ta disipel y tenemos que ser discípulos yen di Spiritu. Llenos del Espíritu. No disipelnan ku ta pensa riba kon nan mes ta resolvé nan mesun asuntunan. No discípulos que andan pensando cómo ellos pueden arreglar sus propios problemas. Ora ku bo ta yená ku Spiritu, Cuando uno es lleno del Espíritu, Spiritu Santu di Dios ta guia bo. El Espíritu Santo de Dios te guía. Ora ku bo mes ta purba di traha bo mesun forsa, Pero cuando tú tratas de trabajar y hacer las cosas en tu propia anto Spiritu fuerza, Santu di Dios no ta presente tampoko. Y ahí el Espíritu Santo de Dios entonces no está presente. Sea bo ta laga e dirigí bo bida, Sea que dejes que Él dirija tu vida òf abo ta dirigí bo mesun o bida. tú diriges tu propia vida. Un barku no por tin dos timon, dos kapitan. Un barco no tiene dos capitanes. Kon por ta? Imposibel, ¿Cómo no? puede ser? Mester tin un hòmber, Tiene que haber un hombre. hòmber ku sa di barku akinan, Aquí hay uno que sabe de barcos, ku ta un ta dirigí. Que hay uno que debe dirigir. Imagina tin tres kapitan, debe ser pa Imagínate nort, pa tres sùit. capitanes. No, norte, sur. No, Hesus ta goberná mi bida, No. Jesús gobierna tu vida òf ami mes ta goberná mi bida. o yo me gobierno mi Pero vida. awe nochi, Pero esta noche nos ta bai laga Spiritu Santu di vamos Dios a dejar que goberná el nos bida. Espíritu Santo de Dios gobierne. Amèn, ruman. Amén. Dios ta bon. Dios es bueno. Ok, e di dos punto. El segundo punto, Nos a menshoná promé tabata, El primer nos, punto si era nos entregá nos problemanan na Dios, que si nosotros entregamos nuestros problemas a Dios, kiko e lo hasi? ¿Él qué va a hacer? E lo duna nos Él nos va a dar pas. Paz. Hopi importante, ruman. Muy importante. Tin pas den Tener kurason. paz en tu corazón. Hasi kos pa tin pas ku Dios. Tener paz con Dios. Hacer las cosas para tener I paz kon nos con por tin Dios. pas ku Dios? ¿Cómo podemos tener paz con Dios? Dos, dor di lesa su palabra Por leer su palabra, i kumpli ku su boluntat. por cumplir con su voluntad. Si bo no ta hasi esei, Si no hacemos eso, bo no tin pas di Dios. no vamos a tener la Esta paz de base Dios. simpel, ¿no? Es simple, ¿no? E kos ku no ta kompliká, ruman. No es complicada la cosa. Ok, no, number dos. Segundo, Nos transformashon nuestra transformación lo ta a traves va a ser a di través un komunidat, di komunidat, es un grupo, òf un asosiashon. Va a ser a través de una comunidad o de una asociación. Mi ta bai splika esei. Voy a explicar esto. Ok? Ban lesa 1 Samuel, Vamos a leer 1 Samuel 10, 6. Primera de Samuel, capítulo 10, versículo 6. E ta bisa, i ora e Spiritu di Señor lo bai riba bo ku poder i lo bo profetisá huntu ku nan, huntu ku nan wòrdu kambiá den un hende diferente. Dus, lesa un ratu na spañó. Entonces el Espíritu de Jehová vendrá sobre ti con poder y profetizarás con ellos y serás mudado o cambiado en otro hombre. Ok, nos a wak akinan ku Saul a haña un palabra. Aquí vemos que Saúl, ese era para Saúl, Saúl recibió una palabra Samuel a bis'é un profesia. Y Samuel le dio una profecía Kiko lo bai sosodé? De lo que iba a suceder. Anto Saul a pasa tèst. Ya Saúl había pasado una prueba El a bai come na cas en di Sa- donde se Samuel. había quedado a la casa, en la casa de Samuel, había cenado E con siguiente Samuel. dia nan a lanta, Y al siguiente día se habían levantado Samuel a ungié cu zeta. y ahí fue donde Samuel le ungió con aceite, Ainda no ta cla ainda. pero aún no estaba lista la cosa. Anto e ora ei el a bisa, Bo ta bai ta den un área kaminda bo lo bai profetisá. Pero entonces Samuel le dijo, tú vas a ir a una área en donde vas a profetizar. Dus e tabata bai profetisá huntu ku otro personanan ku ta profetisando. Con, iba a hacerlo en medio de otros que estaban profetizando. Hopi biaha esei ta pasa, rumannan, Y muchas veces eso sucede. ku nos kier hasi nos kos nos so. Muchas veces queremos hacer la cosa nosotros solos. Nos ta struggle nos so. Luchamos solos. Pero den comunidad, Pero en la comunidad, iglesia por ejemplo, en la comunidad, la iglesia, por Djarason, ejemplo, Bijbel studie, los miércoles, los estudios bo tin bíblicos. otro rumannan cu tin Ahí hay mesun otros, meta cu bo. otros hermanos que te encuentras que tienen tu misma Anto meta. anan lo bay yuda bo Y crece ellos toch? también te van a ayudar a crecer. Dus esnan rond di mi Pues es na- aquellos a mi alrededor lo bay influencia mi. me van a influenciar, Pasobra e pa bon of pa malo, toch? sea para bien o para mal. Dus Dios no a transforma Saul ora cu el a topa Samuel. Dios no transformó a Saúl cuando se encontró con Samuel. E tata tin un plan pa transform'é Tenía un despues. plan para transformarle después, Pero el a dun'é profesia sí. pero sí le entregó la profecía. Pa con Dios a a Mira plania tur cos. cómo Dios planificó E cos todo. un setup masha grandi mes. Era una planificación P'esei mi a keda tremenda. asombrá con Dios ta tin bista ariba Sa Sa Saul, no? Por eso me asombra cómo Dios tenía una vista sobre Saúl. Nos no sa kiko lo pasa si Saul lo keda fiel na Dios. No sabemos qué hubiese pasado si Saúl hubiese permanecido fiel a Dios. Historia lo ta diferente. Pudiera haber sido diferente la Pero historia. en todo caso, pero de todas maneras, Saul a cuminsa bon. Saúl empezó bien. Anto nos a wak naran cu el a Vemos aquí. obedece loke e Samuel a bisele. Obedeció lo que Samuel le había dicho. Amén, rumannan? Amén. Dus e ora ei nos por wak tambe den 2 Timoteo 2, 22 un rato. Podemos ver en 2 de Timoteo 2:22, E ta bisa un parti importante akinan. en donde menciona algo importante. E ta bisa, Awor hui di pashonnan di hubentut i buska hustisia, fe, amor, pas huntu ku esnan ku ta yamá na Señor for di un kurason puru. Huye también de las pasiones juveniles y sigue la justicia, la fe, el amor y la paz con los que de corazón limpio invocan al Señor. Wak e ta papia di Mira, huntu. juntos, habla aquí de una unidad otra vez. E ta papia di mi so e banda nan. No me dice de yo solo por allá. E ta bisa Me huntu. dice junto. Hui di pashon hubentut. Huye de las pasiones juveniles. Pero bo tin ku hui bai Pero na hay que huir bai na algo. e, e ir a un lugar. Si bo ta hui di algo, bo tin bai na Si, otro kos. si huyes de un lugar porque te estás dirigiendo a otro lugar. Anto e ta bisa buska fe. Y ahí dice, busca la Justicia, justicia, la fe, amor, el amor paz, y la paz huntu ku esnan ku ta yama. con los que, o juntos con los de los que Es tienen una, corazón limpio. Esnan ku tambe tin kurason puro. Con aquellos que tienen corazón limpio. Dus, esei ta nifiká, rumannan, Eso significa, hermanos, ku nos mester skohe ken ta rònt di nos. que tenemos que escoger quienes están a nuestro Esnan rònt di alrededor. nos Aquellos que estén a nuestro alrededor tin influensia riba nos. tienen una influencia sobre nosotros. Bo tin e virus di COVID. Está el virus del COVID. E ta pega ora bo ta huntu ku hende ku tin Que COVID. se transmite cuando uno está junto con el que tenga COVID. Bo no ta pega ku COVID. No te va a dar COVID. Ora djis bo haña informashon di COVID. Cuando te dieron la información del COVID. E informashon no ta hasi bo nada. La información no hace nada Ta contigo. ora bo ta banda di un hende Es ku cuando COVID. estás al lado de alguien que lo E tiene. virus ta pega bo. Que te, te puede pegar. Ta mesun kos den Cristo, Es ruman. igual en Cristo. Si bo rònt di hendenan. Si estás alrededor de gente Ku mentenan perverso. que tenga mente perversa. Ku lenga perverso. Con lengua perversa. Ki bo por expect? ¿Qué esperas? Si abo ta den Cristo. Si tú estás en Cristo. Bo mester sa ku ken bo ta Tienes anda. que saber con quién andas. Awor tin hende ta bisa si, pero Ahora. mi ke bai testifiká na nan. Dice gente, ah, pero quiero ir a testificarles. Ok, ¿Sí? ta posibel. Es posible. Pero ora wak pa aki un par de luna. Pero entonces mira que de aquí a un par de meses Nan kombertí na abo sí. ellos se conviertan a ti. No abo Y kombertí no na tú nan. a ellos. Paso si abo ke testifiká na un persona Porque inkonverso, si tú quieres ir a testificarle a una persona inconversa, anto e mester tin un transformashon i tiene bin que haber iglesia una transformación y que ellos puedan llegar a la i bin iglesia, na Cristo. que lleguen a Cristo. Amén, hermano. Amén. Entonces ta importante Pues es importante pa nos skohe que escojamos ku ken nos a anda. con quién andamos. Tra transformashon La transformación ta tuma lugar sucede den komunidat. en la comunidad. Wak importancia di bin Mira la iglesia. importancia de venir a una Esaki ta iglesia. un otro prueba mas ku nos mester bin iglesia, Y esto hermano. es una razón más por la cual tenemos que Paso, venir a la aki nan iglesia. nos tin no mesun met, mesun, mesun meta. Porque aquí tenemos la misma meta, No, nos ta sostené otro. en donde nos sostenemos Nos por hasi mutuamente, orashon pa otro. oramos unos por Paso nos otros, tin mesun meta. porque tenemos la misma meta. Dus nos ta wak e influencia Vemos que la influencia ta algo ku ta bai ariba kisas mayor mes. Bo por tin un tata kier papia ku su yu, toh? La influencia incluso puede ser más fuerte que hasta los padres. A veces Pasó. uno tiene un padre que quiere hablar con su hijo. Correcto. E tata ta konseha yu, por El ehèmpel. padre, por ejemplo, aconseja a un Ya, hijo. e pastor ta papia ku mucha El padre, òf e hóben. el pastor habla con el joven, Òf quizá, hende grandi mes. un adulto. Ya? Pero e influencia ku Pero e tin rònt di dje, La influencia que tenga ese joven tin a su mas poder alrededor va a ku tener más tur e kosnan poder ei mes. que incluso lo que un Entonces, padre kies ku diga ken bo ta o kana un kuné? adulto. Entonces hay que escoger con Pasobra nos quién wak den un, andamos. un Korintionan 15:33. 1 Korintionan 15:33. Primera de Corintios 15, 33. Ta bisa, No laga hende gaña boso. Mal kompania ta daña bon kustumber. No erréis, las malas conversaciones corrompen las buenas costumbres. Importante. Importante. Mi ta kòrda dia mi tabata hóben. Recuerdo cuando era un joven. Anto mi mama ku tabata konosé e bario ku nos a lanta den dje. Mi mamá que conocía el barrio en donde nos levantamos. Ku no tabata un bario fásil. Que no era un barrio facilito. Un bario hopi perverso. Era un barrio bastante perverso. Anto nos a lanta den bario. Y nos levantamos en el barrio. Anto so mi mayornan ku konosé e e asunto bon bon. Y mis padres que conocían bien bien cómo era la E cuestión ta bisa ahí, mi yu. Decía, hijo, Mihó alehá bo mes di di sierto mejor amistadnan ei. te alejas de ciertas amistades. Pasobra e konosé kiko ta kiko. Porque él que, eh, ella conocía cómo era la cosa. Pasobra e sa ku mal influensia ta korumpí bon kondukta. Porque ella sabía que las malas conversaciones o convivencias corrompen las buenas costumbres. E ta importante, rumannan. Y eso es importante. Aleluya. Amén. Rumannan ta ei? No sé. Pero di otro banda tambe. De otro lado, Un bon kompania una buena compañía ta trese bon kustumber tambe. También trae buenas costumbres. Entonces, e ta parti Y positivo. esa es la parte positiva. Buska hendenan ku tin ku ta hasi orashon. Busca gente que ore. Buska hendenan rònt di bo ku ta Busca ora, gente a tu alrededor ku ta gusta lesa e palabra. Que le gusta leer la Ku ta palabra, sali que le gusta testifiká. orar, que le gusta ir a Ku por testificar. kompartí. Con la que puedas E compartir. palabra di Dios ku tur hende. La palabra de Dios con I todos. esei ta yuda bo tambe Y eso krese. también te va a ayudar a ti a crecer. Amén, hermana. Amén. Nos ta bai hasi esei? Vamos a hacerlo? Nos ta bai kis pa skohe Vamos esnan rònt di nos. a escoger gente a nuestro Pa nos alrededor por sirbi Dios huntu den con las que komunidat. podamos servir al Señor juntos en No comunidad. manera un llanero solitario. No llanero solitario. Ami so aki banda. Yo solito por allá. No, nos mester No. otro. Nos necesitamos mutuamente. Ora ku Hesus a papia ku a bisa Saul, Saulo eigenlijk, el a bisa Saulo, Pakiko bo ta persiguí ami? Cuando Jesús se le presentó a Saulo, le dijo, Saulo, ¿por qué me persigues? Pero Saulo tabata persiguí e e iglesia, no ta Hesus tòg? Pero en ese punto, Saulo perseguía era la iglesia de Cristo. Pasobra Hesus eigenlijk a bai den shelu Porque ya kaba. en ese momento Jesús se había resucitado, había ascendido. Pero bo a wak e ta papiando di Pero mira, iglesia. mira cómo Jesús se refiere a sí mismo como la Entonces, iglesia. Eigenlijk nos mester ta keda den komunidat. Entonces es tan importante estar en comunidad. Pasobra Somos Hesus sa, nos ta represent'é porque eigenlijk. representamos a Jesús. Amén, rumannan. Amén. Gloria na Dios. Punto número tres. Punto número tres. Entonces, e promé tabata. El primero era Ke ta? Si nos entregá nos problema que na si Dios, entregamos nuestros problemas a Dios, E ta duna nos Él nos pas. da Hopi paz. importante, rumannan. Muy importante. Pas ta algo hopi anhelá. La paz es algo muy anhelado. I nos tin e bendishon Y tenemos la ku nos tin bendición Dios den nos bida. de que tengamos a Dios en nuestra Ok? vida. Transformashon ta, ta, lo tuma lugá a traves di komunidat. La transformación sucederá en medio de la Importante. comunidad. Importante. Den kompania. En compañía. Un ta yuda otro. Uno ayuda Un al palabra otro. otro. Le da una palabra al Ta otro. hopi importante. Es muy importante. Kere mi tuma e konseho aki. Créanme, tomen ese E ta un consejo. konseho di palabra, no ta di mi No, tampoko. no mi consejo, es un consejo de la Dios ta palabra. papiando akinan. Dios hablando allí. Nos mester traha den unidat, Tenemos que ruman. trabajar en Si nos unidad. ke bai afó, Si queremos ir allá afuera, nos mester bin huntu, toch? primero tenemos que Ku estar mesun meta, juntos con la misma meta. Hasi orashon pa otro. Orar unos por otros. Kompartí huntu ku otro. Compartir unos con otros. Amèn, ruman? Amén. Ban punto number 3. Punto número 3 Ban lesa 1 Samuel 10, 7. es primera de Samuel 10, 7. El a bisa, ta bisa kinan, i ora ku e señalnan aki yega na bo, hasi pa bo mes loke e okashon ta rekerí. Y cuando te hayan sucedido estas señales, haz lo que te viniere a la mano, porque Dios está contigo. Well, aki nan loke ta sosodé ta ku Saul a haña un palabra. Lo que sucedió aquí es que Saúl recibió una palabra. Anto e ta manera komo si fuera ku Dios ta dun'é tur e profesianan. Es como si fuera Dios le dio todas las profecías. El a bis'é si esaki sosodé, tal kos sosodé. Y es como si él estuviera diciendo, si sucede esto y E ta esto manera sucede, un konfirmashon. esto va a ser como confirmación. Anto ora bo yega na e momento ei, Entonces, cuando llegues a ese punto, hasi loke bo tin ku hasi. entonces haz lo que tienes que hacer. Hopi bia Dios no duna bo e detayenan, detaye, detaye ku ki bo tin ku hasi. A veces, muchas veces Dios no te da el detalle, detalle de lo que tienes que hacer. P'esei hopi bia nos Por ta, eso, nos ta puntra Dios, ki mi tin ku hasi? A veces uno le pregunta a Dios, pero ¿qué tengo que hacer? I por ta hopi bia Dios no ta kontestá bo tampoko. Y a veces Dios no te responde tampoco. Pasobra anos tambe tin señalnan ku Dios mes ta pone nos kaminda. Porque ya muchas veces tenemos señales que Dios ha puesto en nuestro camino. Por ehèmpel, Por ejemplo, si mi ta kore riba kaya, si yo, yo estoy manejando en la anto calle mi ta mira un bòrchi stòp. y veo una señal de pare, Kiko e bòrchi stòp ta nifiká? ¿qué significa la señal de pare? Para. Pare. Ki nos tin ku hasi? ¿Qué tenemos que hacer? Nos tin ku para. Awor si bo pasa e stòp, ki ta Y si pasa? sigue de largo, ¿qué pasa? Kisas bo por pasa, no tin un outo Bueno, biniendo. de pronto pasas de largo y no venía ningún carro. Bo por bisa, wèl, m'a pasa aki nan, nan no pasa. Y tú dices, ay, crucé y no pasó nada. Ay, mi ta bai purba di dos bia. Vamos a tratar la segunda Mi bai vez. purba di dos bia. Pruebo la segunda vez. Por ta di dos bia bo por pasa atrobe. Quizá también la segunda, seguiste y no Pero sucedió dado momento nada. ki ta pasa, Pero ¿sabes qué va a suceder bo ta haña eventualmente? accidente. Vas a tener un accidente. Òf un polis por ta buta. O te dan una multa. Dikon? ¿Por qué? Pasobra bo no ta obedesiendo e señal. Porque no obedeces las señales. Dios ta duna nos Dios señal, nos ruman. da señales. E señal mas grandi Y la ta señal más grande e es palabra di Dios la mes. misma palabra. E mesun palabra di Dios La ta nos misma señal. palabra de Dios. E ta bisa nos kiko pa hasi. Ahí nos dice qué debemos hacer. Amèn. Pero den e Amén. kaso aki, Ahora, en este caso específico, Saul a yega un momento, Saúl llegó a un punto el a wòrdu ungí, en donde fue ungido ya, i el a haña tur e profesianan a wòrdu kumplí. y había recibido todas las profecías Tur y se señalnan a habían haña nan. cumplido señales. Anto el a yega na e momento, Y llegó a un punto anto Dios a bis'é, hasi loke bo tin ku en donde hasi. Dios mismo le manda a decir, haz lo que tienes que hacer. Kiko esei ke men, ¿Qué rumannan? significaba eso? Ku nos mester ta dispuesto Que eh, debemos estar dispuestos pa laga Dios, Spiritu Santo, guia nos bida. a que el Espíritu Santo guíe nuestra vida. Paso tin kosnan ku Dios bai hasi na e momento espesífiko. Porque hay cosas que Dios va a hacer en ese momento Bo no por kompará ku otro un kaso. y no se pueden comparar con otros casos. Kada kaso ta distinto. Cada caso es único. Anto, den e kaso akinan, En este caso, e ta remarkabel se remarca ku Dios no a duna Saul un stap unu, stap dos, stap tres, asina ta bai. que Dios no le dio a Saúl paso uno, paso dos, paso tres, así específico. Pero Dios ta konfia ku nos ta skucha na e señal. Pero Dios confiaba que uno podía escuchar, reconocer las señales. E Spiritu Santu di Dios El Espíritu Santo de ta Dios manera bo ta kore no outo tambe. es como si también estuvieses manejando un Sorry, mi ta auto. usa e ehèmpel di outo. Disculpe, yo uso mucho el ejemplo del Por ta auto. duna mi ta les. Doy clase, tú sabes. Bo ta kore outo. Corre uno el auto, maneja. Anto e bo ta bai hiba un persona na su kas. Y quizá vas a bajar a alguien a su casa. Anto bo no sa unda e ta biba. Y no sabes dónde vive la persona. Pero e ta sinta den outo. Pero esa persona está sentada en el auto. Anto e echo ku e persona ei ta sinta den bo outo huntu ku bo. Pero el hecho de que esa persona esté contigo en el Bo ta trankilo, auto, to? estás tranquilo. Paso e ta bai guia bo Porque unda ella bo te va bai. a guiar. Si bo no tin e persona den outo, Pero si no tienes esa persona en el carro, kisas bo mester di un, quizá un adrès, vas a necesitar que te dé bien la Of un mapa, dirección, whatever. o el mapa, un GPS. o GPS. Pero den kaso si nos no sa mes unda pa bai, Pero si en tal caso que uno ni sabe a dónde tiene que ir, pero si nos tin e Spiritu Santu den pero si outo, tenemos el Espíritu Santo en el auto, esei ta kla ta nos ya ta. estamos listos. Ke mes mester zorg O sea, pa nos tin e Spiritu Santu huntu ku nos. tenemos que procurar tener el Espíritu Santo I de ta bai Dios. tin momentonan Y van a haber ku bo no momentos sa ki pa hasi. en donde uno no sabe qué E ta hacer. normal. Y es normal. Pero Dios ta konfia nos Pero Dios confía en ku nos nosotros por skucha di dje en así. que nosotros vamos a poder escuchar E ta de bisa Él, bo, ok, bai stret, que te dice lora links, derecho, nos a para izquierda, den di dos kas banda rechts. la segunda casa a la derecha. Ok, Spiritu Santu. Ah, bueno, Espíritu Santo. Asina mi ta Así hasi. es, dale. Ban stret, Vamos derecho, lora links, izquierda, para den dos la kas. segunda casa a la derecha. Esei ta trabou di Sí, Spiritu ese va Santu. a ser el trabajo del I Espíritu. nos mester ta guiá pa e Santu Tenemos que Spiritu. ser guiados por su Espíritu. Amén, hermana. Amén. Ban lesa den Galatians Vamos a leer 5, 25. Gálatas 5:25. E ta bisa kinan, Si nos ta biba segun e Spiritu, laga nos kana tambe segun e Spiritu. Si vivimos por el Espíritu, andemos también por el Espíritu. Kla i raspá, tò? Listo, claro y raspado. Si nos ke kana òf biba segun e Spiritu, Si queremos andar, caminar, por e, vivir por el Espíritu, nos mester kana tambe segun e. tenemos que andar según Nos Él. por bisa ku nos nos tin e Spiritu Santu, No podemos decir que tengo el Espíritu Santo anto nos a kana den Spiritu y no Santu. estamos andando en el E Espíritu mester nos Santo. guia. Porque Él tiene que ser nuestra guía. E e ta un, hopi bia nos ta spera un stem den nos oria, den nos Muchas orea. veces uno espera como una voz en el oído. Tin bia Dios no papia ku un stem. Y a veces Dios no habla con ninguna Si bo voz. keda warda riba stem, ai Y nan si bo ta keda sigues warda. esperando la voz, te va a quedar esperando Pero esa tin voz. kosnan hopi duidelijk Pero hay si. cosas muy claras. Tin kosnan duidelijk ku e Cosas palabra di Dios claras ta bisa. que ya la palabra de Dios nos Ku dice. ora bo tende un stem mes Que si uno escucha incluso una voz ku ta que kontrario va en contra na e señal de esta misma señal, de ku esta ta e palabra, palabra di que Dios, es la palabra de Dios, obviamente e stem ei no ta di obviamente Dios. esa voz que se escucha no era de Pas Dios. e stem nunka ta bai en kontrario na e Porque palabra di Dios. esa voz nunca puede ir en contra de la palabra. Entonces, kon nos por sa sigur ta boluntat di Dios? ¿Cómo podemos saber si Kon nos seguro es konosé la voluntad de palabra? Dios? Busquemos en la palabra. Tin mas señalnan tambe, no? Hay más señales, claro. Tin e, e, den conseheria, ora hende ta conseha bo algo tambe ta konta. Cuando hay consejería, también Ora eso es pastor válido. bisa bo, ruman, no hasi tal kos. Cuando los pastores te alertan y te Sí, dicen, no, no hermanos, no señal. hagas esta cosa, son O, señales. o ki nos a hasi, ¿Qué ya, hacemos no. muchas veces? No, pastor, ami mes ta hasi Ay, koki. no, pastor, yo mismo hago la cosa que Nan ta quiero. señal. Pero son señales. I tambe nos tin common sense tambe. También tenemos el sentido común. Tin kosnan ku ta gewoon sentido komun Hay tambe. cosas que también son simplemente Amén, hermana. sentido común. Dios ta bon. Amén. Dus semper skucha e bos di Dios. Siempre escuchemos la voz de Dios. Ku ta konforme e o boluntat sea, di Dios. Y que esté conforme a la voluntad de Dios, I e ta atraves di palabra. que va a ser a través de su palabra. Hopi bia nos ta kompliká e boluntat di Dios. Muchas veces complicamos la voluntad de Dios. Esta manera, mi ta pone un otro ehèmpel di outo atrobe. Vuelvo a usar otro ejemplo de auto. E boluntat di Dios ta manera si nos kore riba un highway. Na Aruba nos tin highway eigenlijk. Eh, el correr, es como correr un auto como una avenida principal. Na Aruba Aruba nos- no hay avenidas grandes principales. Nos tin ku ta bai San Nicolas i nana. Tenemos una grande que va hacia San Nicolás, E tin two lane, toch? que tiene dos líneas. Pero tin paisnan na Europa y hay países en ku Europa tin kuater, que sinku tiene lane. cuatro o cinco líneas. Ok? E, e boluntat di Dios ta manera un five lane uh, highway. La voluntad de Dios es así como una avenida principal que tiene cinco líneas. Anto Dios, Dios su boluntat ta manera ora bo ta koriendo riba kaminda. Y la voluntad de Dios es como que tú vas sobre esa avenida. Sea bo kore den lane aki, Sea que corres en Of esta otro, línea, la otra línea, la otra it doesn't línea. matter. En sí no va a hacer diferencia. Bo ta den Dios su boluntat toch. Porque estás como en esa avenida principal de la voluntad de Dios. Loke si nos mester zorg ta, Pero de lo que sí tenemos que pa cuidarnos nos ta es riba e highway di que su estemos boluntat. sobre esa principal, sí, que es su Ku ta e voluntad. palabra di Dios. Que es la voluntad la que está establecida Por ta en la bo ke habri palabra de negoshi. Dios. Por ejemplo, ¿quieres abrir un negocio? Bo Un ke ejemplo. sa si habri negoshi òf no. ¿Quieres saber, abro el negocio o no abro el negocio? Ah, esnan ku no kasa ainda. O aquellos que se, no se han casado aún. Ku ken mi tin ku kasa? ¿Con quién me tengo que casar? Ya? Tin soltero akinan? ¿Hay solteros? All right. Santo. Bijbel ta bisa La Biblia dice, ku e úniko rekisito ta en realidad la Biblia dice que el único requisito e mester ta den es Cristo. que esté en Cristo esa persona. Di ki nashonalidat, No importa la nacionalidad, ki koló, ni el color, kabei, ni el tipo de e ta cabello. keda na abo. Eso ya es tu gusto. Dios ta bon, no? Dios es bueno, Ta ¿verdad? laga abo Él skohe deja que tú escojas bo gusto, tu gusto, pero kon ta den pero que Cristo. esté en el Señor, sí. Entonces, esta manera bo ta kore Entonces, den es- highway, esa avenida, tin hopi option, que hay mucha opción, pero kon tal bo ta riba e pero highway dentro di de boluntat di esa Dios, sí. avenida principal, sí, ¿no? Mientras bo ta den dje, Mientras estés ahí, Eigenlijk tur kos lo bira boluntat en di Dios sí, mes. todo ahí sería la voluntad de Dios. Amen. Ban lesa Colosenses 3, 23 tambe. Colosenses 3:23, leemos. E ta bisa, i tur loke boso hasi, e parti final eigenlijk, i tur loke boso hasi, hasi boso trabou di kurason komo na Señor i no pa hende. Y todo lo que hagáis, hacedlo de corazón como para el Señor y no para los hombres. Wak ku Pablo no a bisa ki bo tin ku hasi. Mira que Pablo ahí no decía qué tienes que hacer, El a lag'é habrí. lo dejó en cierto sentido abierto, Tur kos ku bo hasi, pero todo lo que hagas, wak pa agradá Dios sí. mira sí que agrades a Dios con lo que hagas. Dus esei O ta su sea, boluntat kaba. Ya eso demarca una voluntad. Si bo kier kasa, Si te vas a casar, wèl, e úniko rekisito el ta requisito es wak ta den Cristo. que sea en Cristo, Ya paso, na final di kuenta, porque al final del día bo tin ku bai muri na bo karni tambe vas a tener que morir a tu carne pa e matrimonio ei por para krese que igual tambe. ese matrimonio funcione. Nos tambe tin ku stima, Tenemos que amar, nos tin ku, muhé tin ku someté. la mujer tiene que su- Dus e ta sujetarse. algo, doesn't matter ki color Pues, cabello tin, entonces ahí ki no va a importar el color del cabello, nacionalidad. ni la nacionalidad. Ta importante. Eso ahí no va a ser relevante. Dios ta laga esei na bo. Dios, Dios va a dejar eso para ti. Amén, hermana. Amén. Dios ta bon? Dios es bueno. Su presencia ta aki na Su Amén. presencia está aquí esta noche. Amén, hermana. Amén. Esei ta tur anochi. Y terminamos Ok, nos ta bai, aquí. nos bai worship un rato. Pero vamos a adorar un momento. Nos bai worship un rato, un cantica, mi casá. Un pedacito de una Un aplauso pa mi casá. Yeah! Pasobra awe el a tuma e challenge, e Hoy challenge. ella tomó un reto. Di bai trae piano. Y ustedes sufren, pero ya es mi reto. Ay, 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 ay. Uh, uh, uh. Well, ami tambe ta Aleluya. tin challenge, rumannan. Yo también tenía un reto. E kitara ei. Esa guitarra. Mi tin años, letterlijk años, Años, un 20 años. aña sin mishi kuné. 20 años sin tocar la Por ahí, né? guitarra. Dus awor ku nan mi ta bezig ta Pues ahorita estaba yo toka viéndola. bek. Kita tur e frusonan ku ta tin den dedenan ei. Quitar todo ese óxido en los dedos que So, ki tenía. ta pasa, rumannan? Porque ¿qué sucede? Dios ta bai usa tur momento. Dios va a usar todo momento. Ya? Pasobra e momento di nesesidat, Porque ese momento de necesidad, abo tin ku aktua den nesesidat, rumannan. tú vas a tener que actuar en ese Tin un momento. nesesidat, toch? Hay una necesidad, ¿verdad? El a tuma e challenge. Ella tomó el reto. Ami a tuma e Yo challenge tambe. También me tocó tomar mi reto. Bai riba e kitara. Agarrar esa Ami guitarra. ta komodamente den piano, Yo hermano. soy feliz en el piano, hermano. Pero mi tin ku sali for mi Pero comfort tengo que zone salir de mi tambe. zona de comodidad. Paso, no sa ki Dios tin prepará pa mi. Porque no sé qué Dios tiene Dios para tambe mí. ta trahando un Dios koinana. está haciendo alguito por ahí. Anto Dios so sa. Y solo Dios. P'esei nunka Por eso, no tuma na na ligera. no tomen a la ligera Ora pastor bisa mi ruman mi ke pa bo hasi tal cuando el kos. pastor, por ejemplo, te diga, hermano, quiero que hagas esto. Bisa pastor Dile, sí. pastor, sí. Paso esei Porque eso Dios ta bisa usando es bo lo que Dios está y usando, preparando usándote a bo. ti, preparándote a ti. Dus bo ta obedece. Pues uno obedece. Paso den e obedencia ei Porque en esa obediencia Dios ta bisa preparando bo Dios pa te algo está grandi. preparando para algo E grande. momento kisas bo no ta comprende. Quizá en ese momento uno Bo no ta lo rabia entiende, kisas. quizá Bo uno ta se hasi sin enoja, gusto. quizá uno no lo hace muy No, pero bo tin ku agradablemente, hasiele pero den un corazón sí hay que hacerlo con di un corazón obedencia, en obediencia, paso Dios ta bisa porque preparando bo. Dios te está preparando. Nos bai kanta kantika di adorashon. Vamos a cantar una canción, Bo ta una bisa, adoración eh, que dice, Espíritu Santo, eres bienvenido. Ban lanta para rumannan, pa laga Spiritu Santo move un rato meimei di nos, Vamos a dejar que el Espíritu pa Santo se mueva asina en medio e de por nosotros. move a Que se traves mueva en di su medio de Spiritu Santo. nosotros. Aleluya. Sin dje nos no ta nada. Aleluya. Nos ta glorifiká bo nòmber. Danki un bes mas pa e anochi aki, Señor Gracias Hesus. una vez más por esta Danki pa bo noche, palabra, Espíritu Señor Santo. Hesus. Gracias por tu Danki, palabra. Señor Hesus, ku nos por Gracias obedesé bo palabra, porque Señor Hesus. podemos obedecer tu palabra. Nos ke ta fiel na bo palabra. Queremos ser fieles a tu palabra. Nos ke kana segun bo boluntat. Queremos andar conforme a tu Nos ke voluntad. obedesé bo Queremos primeramente. obedecerte primeramente. Nos ke nos ke ta fiel den kosnan chikitu. Queremos ser fieles en lo pequeño Pa bo por lanta nos den kosnan mas para que nos grandi. levantes en las cosas más grandes. Nos ke la bo presensia manifestá Y men. queremos dejar que tu presencia se manifieste grandemente. Amén. Aleluya. Espíritu, eres Bienvenido aquí. Inunda este lugar y todo en mí. Tu gloria, Dios, es lo que anhelo. Ser rodeado de tu presencia, Dios. Espíritu, eres bienvenido aquí. Inunda, Inunda este lugar y todo en mí. Es tu gloria, Tu Dios. gloria, Dios, es lo que anhelo hoy, ser rodeado de tu presencia, Dios. Espíritu, eres bienvenido aquí. Inunda este lugar y todo en mí. Tu gloria, Dios, es lo que anhelo. Ser rodeado de tu presencia, Dios. Presencia. Presencia, Tu presencia. Padre Jesús, tu presencia en medio de nos. Te alabamos, glorificamos tu nombre. Noche, Señor Jesús. Alabamos y glorificamos. Santo bondad. Eres Alabamos, glorificamos tu santo. nombre, Señor Jesús. Aleluya. Aleluya. Dios ta bon. Un aplauso pa Señor. Le damos un aplauso al Señor. Mas fuerte, mas Le fuerte. damos mas un fuerte. aplauso más fuerte. Hace un boroto. Vamos a hacer una bulla Aleluya. para el Señor. Danki, Señor Jesús. Gracias, Señor Alabamos, Jesús. Glorificamos el nombre santo. Te alabamos, glorificamos tu Eso nombre merece santo. gloria, Él Señor Jesús. solo Danki, Señor merece Jesús. la gloria. Aleluya. Si anochi um, bo a skucha e mensahe Si esta noche has escuchado el mensaje i bo ta bisa ku mi ke y entregá mi dices, bida quiero entregar mi vida di nobo, de nuevo quizá. anto nunka no ta lat. Nunca es tarde, Pasobra Dios ta un Dios di restorashon. porque Dios es un Dios de restauración. Dios semper ta ke restorá e humanidat bèk. Dios siempre quiere restaurar la humanidad. Pasobra p'esei mes el a bin na krus na krus di Kalvario. Por eso Él vino a la cruz del Pa Calvario, restorá bèk e relashon ku, ku Dios. para restaurar la relación con Dios Dios. ta un Dios di restorashon Dios es un Dios de i ke restorá restauración bo bida. y Él quiere restaurar Si tu a vida. nochi Y si esta bo noche ke entregá bo bida quieres entregar tu vida bèk na dje. una vez a Él, Òf si más, nunka bo a entregá bo bida o na si Kristu, nunca antes has entregado tu vida, anochi tin un esta oportunidat. noche es una oportunidad. No bai for di e lugá aki No te sin, vayas de aquí sin entregá bo bida bèk na Kristu. sin entregarle tu vida a Cristo. Paso Dios tin plan, propósito. Porque Dios tiene planes, propósitos. Si esei ta e persona, si abo ta e persona, Y si tú eres esa hasi e orashon persona, aki ku mi. ora esta oración conmigo. Bisa Señor Jesús, Di Señor Jesús, mi ta invitá bo, yo te invito, bin biba den mi kurason. ven a mi corazón y vive ahí. Pordoná mi, Perdóname, limpia mi, límpiame, purifiká mi, purifícame ku bo sanger con tu presioso. sangre preciosa. Hasi mi un kriatura nobo, Hazme una criatura nueva. Skirbi mi Y nòmber escribe mi nombre den buki di bida. en el libro de la vida. Yuda mi, Y ayúdame, Spiritu Santu, Espíritu pa mi biba un Santo, bida ku ta para vivir una agradabel. vida que te agrada. Yuda mi. Ayúdame. Lanta mi. Levántame. Restourá mi. Restáurame. Laga mi biba un bida. Ayúdame a vivir Ku ta una vida agradá Bo. Que te agrada. Yuda mi, Spiritu Santu. Ayúdame, Espíritu Den Santo, tur mi sirkunstansianan. en todas mis circunstancias. Danki, Señor Jesus, Gracias, Señor Jesús, pa loke Bo a hasi por lo que has hecho i Bo ta hasiendo den mi bida. estás haciendo en mi vida. Mi ta bendishoná Bo nòmber. Bendecimos tu nombre. Amèn i amèn. Amén y amén. Si abo a hasi orashon aki, Si tú oraste, mi por bisa bo puedo decirte ku bo nòmber bèrdat a wòrdu skibí den buki que di en bida. verdad tu nombre fue escrito en el Este es un libro de la proceso, vida. sí. Sí es un proceso, Paso Dios ta duna un proseso. Porque Dios nos da un proceso. Dios ta interesá den kada paso di nos bida. Dios está interesado en cada paso de nuestra E ta vida. pendiente. Y Él está pendiente. Spiritu Santu mas ku tur. El Espíritu Santo más que E ta nadie huntu ku nos awor aki. Está con nosotros en este Anto, e ke momento. guia bo. Y te quiere guiar. E ke ta den outo sintá. Quiere estar ahí sentado en el auto. E ke pa abo obedesé. Quiere que obedezcas. Pa e por guia bo Para que Él te pueda na guiar direkshon ku bo tin ku bai. A esa dirección que debes ir. Aleluya. Danki Jesus pa Gracias, presensia. Jesús, por tu presencia. Nos yama danki, Señor Jesus, pa damos e momento gracias, presioso Jesús, por aki, este Señor momento Jesus, ku nos precioso. por kompartí e palabra. En donde pudimos compartir tu palabra. Momento aki, Señor, nos Y bai sera, en este Señor. momento aquí cerrando este Laga servicio. kada un, Señor Jesus, Permite que cada uno, Jesús, por bai nan kas, puedan llegar a sus hogares ku pas na con kurason, la paz en sus e corazones. palabranan ku nos a trese, Con esa palabra que se ha compartido. e Spiritu Santu ta ku nan. Que tu espíritu está con ellos. Yuda nan Ayúdales den kada proseso. En sus procesos. Danki, Jesus, pa e anochi aki. Gracias, Jesús, por esta noche. Alabá sea bo nòmber. Alabado Amèn. sea tu nombre. I amèn. Amén. Dios ta bon. Dios Dios bendishoná es boso kada bueno. un. Dios les bendiga a cada I no uno. ta tin mas anunsio? No ta kla? No. Si no tin mas anunsio, Dios, Dios bendishoná. Dios te bendiga. Ah, kòrda riba orashon rumannan. Ah, sí, recuerden la oración Meinta, matutina. Poderoso. Poderosa. 4:30 4:30 aki nan. De la mañana No aquí. pèrdè. Todos los días de E ta bai lunes ta a kandela. sábado. Fuego. Kandela letterlijk, yo. Fuego. Ah, también queremos, nos también quiere ah, recordar, rumannan.